Үрүҥ күҥҥэ үөрэр, олох кэрэтин уһансар өссө биир саҥа күн үүммүтүнэн, саҥа сырдык сарсыарданан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо саҥа күн биэрии баһа сыарда бу чааска барыгытын уруйдуу айхаллыы көрсөр студияҕа баһа сыарда үлэлиибин мин ыытааччы Дая Барашкова. Бүгүн сэтинньи 26 күнэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук, ханыы күн буолар. Күндү көрөөччүлэрбит биһигиннин тэҥҥэ уһуктун, үрүҥ күнү уруйдаан, үөрүн-көтүн диэн ыҥырабыт. Оттон быйыл сэтинньи 25 күнүттэн Олоҥхо декадата декадата республикабытыгар саҕаланна. Ахсынньы 12 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Онон Дьокуускай куоракка итиэннэ улуустарга бу нэдиэлэ чэрчитинэн декаданан араас конкурстар ыытыллаллар. Кырдьык, олоҥхо саха норуотун уус-уран тылынан баайа муҥутуур чыпчаала буолар. Киһи олоҥхону аахтаҕына кэрэтик саҥарарга, олоҥхо тылын өйдөөтөҕүнэ мындырдык толкуйдуурга, ис хоһоонун биллэҕинэ сөптөөхтүк дьаһанан олорорго үөрэнэр дииллэр. Онон олоҥхобутун таптыах, олоҥхону үөрэтиэх, ааҕыах диэн барыгытын бу сырда ыҥыран туран биэриибин саҕалыыбын. Биһиги эпииргэ нүөмэрбит уларыйбат 894 219 22 62 нүөмэргэ эһиги улуускутугар, нэһилиэккитигэр туох сонуннар баалларын, истиҥ эҕэрдэлэргитин биһиэхэ ыытыаххытын сөп. Быыс арыт көһүннэр эрэ үөрэ-көтө ааҕан иһитинэриэҕим. Оттон үүммүт күҥҥэ салгыы күммүт-дьылбыт туругун бу чааска билсиэх. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 29 кыраадыс тымныы, күнүһүн 27 кыраадыска тиийэ тымныйыаҕа, илин эҥэргэ 30 кыраадыска тиийэ тымныы, күнүһүн 24 кыраадыс тымныйыаҕа. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 28 кыраадыс, күнүһүн 19 кыраадыс тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 30 кыраадыс, күнүһүн 21 кыраадыска тиийэ тымныйар. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 35 градус тымныы, күнүһүн 23 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 34 градус, күнүһүн 22 градус тымныйыа. Халыма Индигир улуустарга баһасыарда 38 градус, күнүһүн 26 градус тымныы. Дьааҥыга 31 градус тымныы, күнүһүн 18 градуска дылы тымныйыаҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга баһасыарда 19 градус Скотия тымныйбыт, онтон күнүһүн 13 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 25 градус тымныы, салгын баттааһына 767 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруу илинтэн сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 22 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Дьэ ити курдук халлааммыт арыый даҕаны билигин сылаас, сэтинньи, байана ийэ олох тоһуттар тымныы тымныылар өссө даҕаны түһэ иликтэр. Ол да буоллар халыннык тана сылдьыах, эппитин-сииммитин көрүнүөх, дьиэҕиттэн тахсыахха иннинэ уонна да күн устата сылаас утаҕы, чэйи иһэ сылдьын диэн ыҥырабын. Салгыы республика сүрүн сонуннарын кытары билсиэх. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии үтүө сырдынан. Дьокуускайга аһыы утаҕы атыылыыр эргинэр бэлиитикэни кытаатыннарыахтара. Ол курдук дьон олорор түөлбэлэригэр арыгыны атыылыыр сирдэр үлэлиир бириэмэлэригэр хааччаҕы олохтуур сокуон барылын киллэрэр туһунан этиини көтөхтүлэр. Бу туһунан куорат баһылыга Евгений Григорьев иһитиннэрдэ. Кини буруйу оҥоруу 99 бырыһыана аһыы утаҕы иһэн баран тахсар диэн эттэ. 2022 сыллаахха нормативнай быраап баазатын бэрээдэктээһини киллэрбиттэрэ, Онно арыгы атыылыыр сир социальнай эбийиэктэртэн төһө тэйиччи туруохтааҕа ыйыллыбыта. Уус Алдан баһылыга Василий Аммосов көҕүлээһининэн Уус Алданнааҕы техникуму кытары улуус 17 үөрэҕин кыһата бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥэр илии баттаста. Докумуон улахан кылаас үөрэнээччилэрин эбии идэҕэ бэлэмниир уонна оскуола оҕолорун идэҕэ туһаайар соруктаах. Билигин техникум аҕыс идэнэн 200-тэн тахса устудьуону туһааннаах орто анал үөрэххэ уһуйар. Онно өрөспүүбүлүкэ сүрбэ үс оройуонуттан тиийэн, суоппартан саҕалаан, тракторист, сварщик курдук идэлэри баһылаан, туһалаах идэҕэ үөрэнэн, олох киэҥ аартыгар толору бэлэмнээх тахсаллар. Биһи ыччаттарбыт, улууспут ыччаттара бу инники олохторугар, олох киэҥ аартыгар үктэнэллэригэр бар өттүнэн бэлэмнээх булуохтарын наада. Ол курдук. эбии профессияны ылан, аттестат таһынан, маны таһынан эт-хаан өттүнэн, өй-санаа өттүнэн барытынан бу олох киэҥ аартыгар өттүнэн дьарыччаттарбыт бэлэм буолуохтарын наада диэммит маннык сөбүлэҥ түһэрсэбит. Сахалыы ойуулуктары оҥорор дьонтон биирдэстэрэ Анатолий Афанасьев буолар. Кини Үүнэр көлүөнэ пааркатыгар орто сүһүөх кылаас оҕолорун дьарыктыыр. Анатолий төрөөбүт төрүт тылы харыстыырга, үйэлээх үгэһин салгыырга кыһаллар. Кини икки куонкурус кыайыылааҕа буолар. Бастакы үлэтин пластилинтан таҥмыта, онтон ойуулугу оҥорорго үөрэнэн, аныгы ньымалары баһылаан, анимационнай тэттик киинэлэрдээх. Ахсынньы ыйга биһиги хампаанньабыт Тооку оҕо ханаалыгар Тураах хайдах хара дьүһүннэммитэ диэн ойуулугу таһаарыаҕа. Мифологиялаахпыт хакыһырыар былыр наар сайын этэ. Уонна ааллык мас турар этэ, ол ойуулка ааллык мас илэ бэйэтинэн көстөр. Уонна ол кэмҥэ тураахтар үрүҥнэр этэ, үрүҥ өҥнөөх этилэр. Уонна дьэ ол тураах хайдах хара буолбутун туһунан. Онтон истээр үөрэтээччибит үөрэнээччим бар Самаана Намылова кини туспа хамаандалаах. Ол кинилэр айылҕатын кэннилэрин задниктарын уруһуйдаталаабыттара. Онно өссө композитордаахпыт Дарья Христофорова. Бу күннэргэ Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын алын сүһүөх кылааһын үөрэнээччилэрэ Орлята России бүтүн Россиятааҕы хамсааһыҥҥа киирдилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр бу программа киэҥник тарҕанан эрэр, сахалыы тылбаастаан Өксөкү сиэннэрэ диэн регионнааҕы салаа быһыытынан үлэлээн саҕалаата. Быйылгаттан уһуйаан оҕолоро эмиэ кыттыһан Орлята дошколята диэн буолуохтара. Сонун хамсааһын оҕо аймах уопсастыба олоҕор көхтөөхтүк кыттарыгар, дойдутугар бэриниилээх буола улаатарыгар туһуланар. Өрөспүүбүлүкэҕэ биллэриллибит Орлята России, лидеры детства ыйынньык Амма улууһун 18 оскуолата бары бырайыакка кыттыһыахтара. Бу күннэргэ улуус саамай элбэх үөрэнээччилээх Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын оҕолоро биир бастакынан киирдилэр. Бу Орлята России чэрчитинэн сэттэ тректаах, ол тректарынан үлэлэһэннэр, үлэлээтэхтэринэ сыл түмүгүнэн кыайдахтарына бу оҕолор, кыайбыт оҕолор Орленокка, ветератын лааҕырдарга босхо путевканан наҕараадаланаллар. Ону таһынан бу анаммыт класстарбытыгар биһиги наставники анаатыбыт, улахан оҕолору. Ол наставник оҕолор бу кылааһы кытта сылы быһа үлэлээннэр, туох эрэ ситиһиигэ тахсыахтаахтар, кинилэргэ бу тректорынан үлэлииллэригэр көмөлөһүөхтээхтэр. Мас тардыһыытыгар аан дойдутааҕы чемпионаты эһиил Монголияҕа ыытыахтарын баҕараллар. Норуоттар икки ардыларынааҕы мас рестлинг федерацията кэлэр сыллааҕы үлэ торумун оҥорбут. Онно олоҕуран күрэхтэһии от ыйын бүтүүтэ Монголияҕа ыытыллара былааннанар. Сиһилии ахсынньыга конференцияҕа көрүөхтээхтэр. Бэлиэтээн эттэххэ, кэнники кэмҥэ Монголияҕа саха төрүт көрүҥэ сэҥээриини ылар, күрэхтэһиилэргэ 400 киһи холонор баҕалаах. Соторутааҕыта Саха сиригэр Монголия сүүмэрдэммит хамаандата кэлбитэ. Кинилэр саха бастыҥ тренердэригэр дьарыктаналлар. Манан сонуну түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайа да. Эчи кэрэтин, эчи наранын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирная компания. Үммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриигэ барыгытын уруйдуу айхаллыы көрсөбүн. Оттон үүммүт күҥҥэ күммүтүн торумнурбутугар биһиэхэ сулустар сүбэлэрэ көмө буолуохтара. Болҕойуоҕуҥ. Хой, эн бүгүн олус болҕомтото суоххун, онон күн бастакы аҥарыгар улахан тугу да былааннаама. Тулалыыр дьоҥҥун кытта хаҕыс сыһыан үөскүөн сөп, үп-харчы боппуруостарыгар сэрэхтээх буол. Оҕус, бүгүн санааҥ көтөҕүүлээх, үөрэ-көтө сылдьыҥ, үгүһү ситиһиэххин сөп. Дьиэ үлэтин туһунан умнума, иллэҥ кэмҥин чугас дьоҥҥун кытта атаар. Игирэлэр, күнүҥ таһаарыта суохтук саҕаланыа. Бүгүн эн олус уйаҥҥын, аһыныгаскын. Барыта бастакы төгүлүттэн табыллыа суоҕун сөп. Илиигин ыһыктыбатаххына барыта сатаныа. Араак туолыыр дьонуҥ бүгүн эйгин атын өттүттэн арыйыахтара, үтүө түмүктээх билсиһиилэр күүтэллэр. Сорох араак бэлиэлээхтэргэ үп үрдүө. Хахай, ханна да ыксаама, тута барытын өйдүүр ыарахан буолуо. Ыйытаргыттан, сүбэ ыларгыттан куттаныма. Кыыс, бүгүн бэйэ бодотун өрө тардына сырыт, туохтан эрэ тырыттар санаалар үөскүөхтэрэ, чугас дьонуҥ кыһалҕатын быһаарарга илии-атах буол. Ыйааһын, бэйэҥ ис туруккун кэтэн, сыалгын ситиһэргэ улахан хардыылары оҥоруоҥ. Бүгүн чугас дьоҥҥуттан көмөтө күүт. Скорпион, сүрүн былааннаргын, соруктаргын кэнникигэ хаалларан иһимэ. Эн көнө уонна чиэһинэй майгыҥ элбэҕи ситиһэргэ көмө буолуо. Бүгүн муһуллубут дьыалаларгын саҕалаатаххына ситиһиилээх түмүктээх буолуо. Охчут, үлэ үөһүгэр кэминэн киирэн иһэҕин. Күн бастакы аҥара эппиэтинэстээх быһаарыныы ылынарга табыгаһа суох. Санааҥ түһүө, тахсыа, бу маны салайарга үөрэниэххин наада. Чубуку, күүс-уох иэйии бүгүн эн бастыҥ доҕотторуҥ. Дьону кытта үчүгэйдик алтыһар хаачыстыбаҥ көмө буолуо, сыалгын ситиһэргэ күүстээх санааҥ эйигин ситиһиигэ аҕалыа. Күрүлгэн, сарсыардаттан санааҥ өрө тахсыа, бу күн олус сүрэхтээххин, ханнык баҕар үлэни кыайа тутар кыахтааххын. Балыктар, күүстээхтик уонна көнөтүк сөптөөх быһаарыныыны ылына охсуоххун наада. Бүгүҥҥү күнтэн инникиҥ эмиэ тутулуктаах. Биир сөптөөх хардыы үп үрдээһинигэр тириэрдиэн сөп. Эһиэхэ анаан тэттик солонорбутун кэпсиибит. Ол курдук, Дьокуускайга алта саастаах Лев Одинцов аҕатынаан кокос хаҕыттан чыычаахтары аһатар иһити тобулбуттар. Иһигэр араас куруппаны, сиэмэни, арахиһы уонна сымыыт араҥаһын буккуйан баран куппуттар. Биһиги кырачаан доҕотторбутугар минньигэс, тотоойу ас буоллун, бу айылҕаҕа хорумньу таһаарбат, тэлгэһэни киртиппэт иһитим чыычаахтар тымныыны тулуйан кыстыыларыгар көмөлөөх буолуоҕа диэн кырачаан Лев бэлиэтиир. Сүрбэт охсус нүмердээх оҕо дьааһылатын иннигэр бу чыычаахтары аһатар иһитин ыйаабыт уонна кэмиттэн кэмигэр ас кута сылдьыам диир. Чэ, кырдьык наһаа үчүгэйдии бу курдук биһиги оҕолорбутун кыраһаастарыттан кыылы, көтөрү таптыырга, кинилэргэ харыстабылаахтык сыһыаннаһарга эмиэ иитиэх, оттон ол туһугар эмиэ үлэлэһиэх тустаахпыт. Үчүгэй. Онтон кытайдар аан дойдуну сөҕүтэллэр. Ол курдук бу сырыыга аны робопес оҥорбуттар. Түөрт атахтаах тимир кыыл бэрт холкутук, тыа устун сүүрэр, ыстанар, хаамыскаларга ыттар уонна олох сууллубат эбит. Бу маннык роботтары көрдүүр этэрээт үлэтигэр туһаныахтара, онно көмөлөһүнэргэ диэн былааннаан оҥорбуттар. Дьэ техника үйэ сайдан аны дьиҥнээх ыт оннугар маннык робот сүүрэ сылдьарын эмиэ көрүөххэ сөп эбит. Арай киинэҕэ эрэ көрөр курдук этибит. Маннык роботтар онон билигин бу дьиҥнээх олохпутугар маннык роботтар эмиэ баар буолбуттара дьикти, онутун кэрэхсэтэр диибит. Биһиги эпиирбит номер уларыйба, сыр тааҥҥа сонуннаргытын биһиэхэ ыытын, суруйалар оххутун сөп, бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон бу кэлэр бу кэлэр түһүмэххэ биһиэхэ интэриэһинэй ыалдьыттар уонна сюжеттар бааллар. Күндү көрөөччүлэрбит, сарсыарда уһукта, тыыллан, хабыллан, эппитин-сииммитин сарсыардаттан уһугуннарыах. Бу сылаас мүлүүн ууну иһээт, 10 мүнүүтэ кэриҥэ, 15 мүнүүтэ кэриҥэ хайаан даҕаны эти-сиини бу сарсыардаттан уһугуннарар, хамнанар оруннаах оччоҕуна кырдьык дьабы кофе оннугар бэйэн айылҕаҕынан сэргэхтик уһуктаҕын уонна күнүн эмиэ оннук үчүгэйдик ааһар дииллэр. Онон Стэҥҥэ сэрээккэлэһин зарядка рубрика. Үтүө сарсыарданан күндү доҕоттор, мин Евгений Атласов диэмин, он мин фитнес-тренербин, онно билигин биһиги биһиги кыратык хамсаныахпыт, эти-хааны уһугуннарыахпыт. Чэ, саҥатан монньугутун хамсатабыт, үөһэ диэки, уонна аллара диэки, уонна уҥа диэки, уонна хаҥас диэки. О, биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Дьэ, уонна уҥа диэки, уонна хаҥас диэки. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Аха, уонна билигин кыратык илиибитин, атахпытын сахсыйабыт. Үөһэ, аллара, үөһэ, аллара. Уонна кыратык ыстаҥылыыбыт. Бо, оны ыстаҥылыыбыт. Аха. Дэ, молодецтарбыт. Аха, бүт, бүттүбүт. Оны билигин струкпутун илин, илин диэки таһарабыт. Бу, бу онно эргитэбит. Бу. Биир, икки, үс, төрт, бес, алта, аҕыс, тоҕус, уон. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Дьэ, молодецтарбыт, оҥордубут. Оны билигин улаҥаахтарбытын эмиэ эргитибит. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, аҕыс, 9, 10, оны били атын өттүгэр эмиэ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Аха, сөп. Икки сатахпытын эмиэ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10 оҥордубут. Чэ, атын өттүттэн эмиэ 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дьэ, молодецтарбыт, аны билигин тааспытын хамсатыбыт. Оны эргимтэ оҥоробут. Оны 1, ага, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Атын өттүттэн эмиэ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Сону табуктарбыт эмиэ итинник эмиэ хамсатабыт. Аха. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Аны атын өттүгэр эмиэ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Бу бүтэн баран кыратык оны чохчойбут. Оны 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Оны өрө тахсабыт. Бу кыратык атаахпытын эмиэ сахсайбыт. Оны илиибитин үөһэ уонна кыратык кэнники диэки уунабыт. Оп, аха, 1, 2, 3, 4. Уонна алара диэки төҥкөйбүт. 1, 2, 3, 4. Уонна көтөхүллэн баран, сылдьыылар саҥа күнү көрсөбүт. Мин аатым Евгений Атласов диэмин, уонна барыгытыгар үтүөнү баҕарабын. Көрсүөххэ дылы, пока-пока. Көрөөччүлэрбит биһиэхэҕэ быһа сонуннарын үллэстэллэр, ааҕан иһитиннэрэбин. Ол курдук, үтүө сарсыарданан Байанай ыйыгар ыалдьытымсах, эмис соболоох Кэбээйибит улууһун Сииттэ нэһилиэгэр кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл чэрчитинэн улахан республиканскай таһымнаах муҥха буолан ааста. Сииттэбит сирин муҥхатыгар барыта 200-ке 200-чэкэ киһи сылдьан күөх боллох күндүлээбит көмүс хатырыктааҕыттан тиксэн үөрүүлэрэ үгүстэн Үрдээх үчүгэйдик баһа сырда көрөөччүбүт сонунун үллэстэр уонна хаартыскалаан ыыппыт. Дьэ, наһаа үчүгэй бу курдук эһиги сонуннаргытын, эһиги нэһилиэккитигэр, улуускутугар туох тэрээһиннэр, хамсааһыннар бара туралларын эмиэ үллэстиэххитин сөп, көрөн, истэн сэргиэхпит. Оттон биһиги студияҕа баһа сырды ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук билигин Олоҥхо декадата ыытылла турар. Онон Олоҥхо олохпут ситимэ диэн тиэмэҕэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Наталья Руфова Тускул култуура киинигэр түмсүүлэрин салайааччы уонна Валентин Чапалов Тускул култуура киинин дириэктэрэ Саха Республикатын култууратын туйгуна. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Хатаска бу Олоҥхо олохпут ситимэ диэн бырайыак үлэлиирин билэбиттим. Үлэлээбит олох ыраатта. Ыраатан. Оттон Олоҥхо диэн биһи бу саха дьонугар олох бөлөсүөпүйэтэ буолар буоллаҕа дии. Бөлөсүөпүйэтэ буолар ол иһин холобура биһи бу хэтиҥҥи ыйга эрэ олоҥхонон дьарыктаныы диэн буолбакка төгүрүк сыл олохпут устатын тухары бу олоҥхо тэтимигэр, олоҥхо таһымыгар киирэр гына онно бэлэмнээн, нэһилиэнньэбитин бэлэмниир, бэлэмнээн бу өйдүүн-санаалыын, эттиин-хаанныын саха буоларга диэн сананан 2006 сыллаахтан бу Хатас нэһилиэгин дьаһалтатын уонна кини бу Хатас иһигэр баар тэрилтэлэр бары биир ыал курдук иллээх-эйэлээх ыал курдук биир бырагырааммаҕа киирэн бу туох Саха Республикатын култууратын министиэристибэтинэн кини сөбүлэҥин ылан үлэлээн диэн дьэ алгыстанан бу 2006 сылтан үлэлии сылдьабыт. Ону бастаан 10 сыл диэн этэ холобура программа онно били туохтаах түһүмэхтэринэн баран истибит, баран истибит, онно былаан быһыытынан баран иһэммит биһиги бу олоҥхобут саамай бу программа хаамай үрүҥ үрдүк чыпчаала олоҥхону туруоруу этэ. Ону уонча сыл үлэлээммит оттон олоҥхону туруорар чыпчаалга тиийдибит диэн бу сөптөөх таһымы, тэтими ыллыбыт диэммит икки, бу икки сыллааҕыта олоҥхону туруордубут. Биир туохпут, онтон ити этэн аһарбытым курдук бу олоҥхонон биһиги бу холобура хэтинньи ыйга эрэ олоҥхо ыйыгар эрэ буолбакка төгүрүк сыл үлэлиир буоламмыт тэрилтэлэрбит үлэлэрэ барыта олоҥхоҕо сыһыарыллан буолбута. Холобура, Спортивнай оскуола бу эт-хаан өттүгэр да бу оҕолортон саҕалаан нэһилиэнньэ бары араҥата сылдьар. Онно биһи оҕолорбут эрэ буолбакка, 70-угар, 80-угар тиийэ этэргэ дылы ким хаамар, ким тайахтанан тиийэн дьэ бу залбытыгар дьарыктанар. Эбэтэр музыкальнай оскуолаҕа, эбэтэр бу оҕо айымньытын дьиэтигэр, итинник балыыһабытыгар чөл чэгиэн олох төрдө хайдах буоларый бу киһи хайдах гыннахха чөл чэгиэн сылдьыахха сөбүй диэн ити курдук хас биирдии тэрилтэ олоҥхо ханнык эрэ таһымыгар, ханнык эрэ тэтимигэр киирэн онно дьэ бары бииргэ буолан үлэлээбиппит. Үлэлээбиппит, оттон үлэлиибит. Инньэ гынан биһи бу дьон-сэргэ мустар сирэ Күөх сирэм диэн сквердээхпит. Онтуйбутун бу кэлиҥҥи сылларга Вилена Михайловна Константинова уонна Ичээнэ Быйаҥнаах буолан бырайыак суруйаннар этносквер диэн буолан хас биирдии скамейка онно бэйэтэ алгыстаах. Дьэ наһаа үчүгэй антон бу олоҥхо турар онон олох араас эйгэтигэр сыһыаран үрдээх үчүгэйдик кэҥээн үлэ бөҕөтүн ыытаҕат Онтон аныгы олох тэтимигэр сөп түбэһиннэрин туох үлэлэр ыытылалларый бутунан Валентина Зотовичтан истиэххэ. Ити Наталья Ивановна эппитин курдук олоҥхо олохпут ситимэ программа элбэх хайысханы үлэлиир. Ол курдук биир хайысхатынан бу хаҥа технологияны туһанан олоҥхону үйэтитии буолар. Онно биһиги бу соторутааҕыта туох ыытан ыыттыбыт күрэх олоҥхо түһүлгэтэ диэн. Онно бу олоҥхо туруордубут Наталья Ивановна эппитин курдук. Онно бу соторутааҕыта туох открыткалары оҥордубут. Туруорбут олоҥхобут. VR технологиялары туһанан, ол аата туруорбут олоҥхобут бу открыткаларга киирэ сылдьаллар. Аны көрүөххэйиҥ. Аны QR-кодтаах. Холобура, любой төлөпүөн, смартфон или планшет да буоллун, ылан бараммыт бу хаартыскабытын Даҕайаҕын даҕайдахха маннык олоҥхобут көстөн киирэн барар. Олох ыллаан хаҥаран киирэн бараллар дии. Ол ата хаартыска хаартыска тиллэр буллаҕа дии. Хаартыска тиллэр. Манна чэ отучча хаартыска киирэ сылдьар. Бу олоҥхо түһүмэхтэринэн барыта хаартыскаларга көстөр. Ити хайдах гынабыный мин хайа баҕар төлөпүөнтэн киирэммин Хайа баҕар төлөпүөнтэн киирэн анал сыһыарыыны анал хачайдаан бараммын. сыһыарыылаах. Ону бу Онтугата Оскол QR култуура кодунан киинин субулла сылдьар. үйэ аудиовизуальнай студиялаахпыт. Ол онно бэйэбит оҥоробут инниктиллэр хаартыскалары. Бу курдук араас кэрчиктэринэн, бу Өссө биир олоҥхобут хаамыытынан. хаартысканы тилиннэрэн көрүөххэ Бу үҥкүүнү көрүөххэ эрэ дьэ бу. Ото ыала хоруга били эдэр ыччаты олоҥхону үйэтитии баллаҕа дии. Оннук ээ. Ону били эдэр ыччакка интэриэһинэй буоллун, оҕолорго интэриэһинэй буоллун диэммит Үчүгэй дии. Тутатына саҥа технологиялары уоһа олох туһанан кэлэр эбит. маннык көрдөрөбүт. Нэһилиэнньэ олус сэҥээрдэ. Кырдьык, кэрэхсэнэр үлэ бар Артыыстар даҕаны бары. Бу технологияны туһанан бу Валентин Азотович биһиги Кыайыы 75 сылыгар анаммыт спектакльбитин эмиэ саҥарар кинигэ оҥорбута. Дмитрий Федосеевич Наумов «Саллаат дьылҕата» диэн тугун оҥорбуппут спектакли. Оны ти сквергит эмиэ бу QR код нөҥүө эмиэ оны эмиэ хаҥарар дии. Олорон аһын биле тугу истэр. Онно сылдьыбыт киһи алгыс ылыан Алгыс ылан олорор. Тоҕус Сайынан бу округтааҕы норуот айымньытын киинин иһинэн үлэлии олоробут. Онно биһиги бу технологиялары туһанаммыт уопсайынан маннык кинигэлэри оҥорон иһэбит. Араас проекттарбытын, мероприятияларбытын, паспорт мероприятие диэн дьыл эттэххэ оҥорон иһэбит. Манна эмиэ бу VR технологияны туһанан, мен интэриэһинэй буоллун култуура үлэһиттэригэр. Обычно маннык барыта хаартыскалара Тутатына хаҥара киирэн барар эбит. Бу методическай Ускул туһунан кэпсиир холобур. Аныгы үйэ тэтимин баттаһа, дьэ кэрэхсэнэр гына бу курдук үйэ хаамытын сайдыытын олох тэҥҥэ баран иһэргит наһаа кэрэхсэбиллээх. Оттон Хатас бу Туску култуура киинэ республикаҕа эмиэ киэҥник биллэр. Биир тумус туттар олох инники күҥҥэ сылдьар оттон айар куттаах дьоммут буолаҕыт. Инники былааҥҥытыттан кыратык үллэстэр эбит буоллахха, өссө хайа өттүгэр хайдар былаан баарый? Инники өттүгэр, оттон биллэн турар, бу уруккунум нума, билиҥҥини биһирээ, бу хибилигин буола турары хайаан даҕаны уруккунум нумака били силистээх мутуктаах буолар туһугар үлэлэһэбит буоллаҕа дии. Оннотон син биир биир-икки харды инники буолуохха наада. Оччоҕуна дьэ били этэргэ дылы олох тэтимигэр киирэҕин. Маннык киирэ илик хайысхалары саҥаттан саҥаны, сонунтан сонуну дьон-сэргэ бары тугун нэһилиэнньэ бары араҥатын хабар туһугар. Оччоҕуна дьэ хайаан даҕаны инники хардыылаах эрэ буоллахпытына биһи кинилэри интэриэһиргэтэбит, кинилэр туох тугу көрүөхтэрин, тугу билиэхтэрин баҕаралларын оннук хайысхалаах үлэлиибит. Валентин Зотовичтан эмиэ истиэххэ. Ото былааннар элбэхтэр. Бу эппитин курдук округтааҕы норуот айымньытын киинин иһинэн 15 филиал үлэлии олорор. Билигин бу Олоҥхо декадатын ити эппитим курдук Олоҥхо түһүлгэтэ диэн күрэҕинэн арыйдыбыт. Арчы дьиэтигэр эмиэ олус элбэх тэрээһиннэр буола тураллар. Үлэ көстөр оргуйар. Сөп. Күндү ыалдьыттарбыт бу түһэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Дьэ, айымньылаах үлэҕин алгыстынан өссө киэркэйэн тупсан иһиэхтин, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас угуйукка тохтобул, көрсүөхпүт. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии үтүө сырдынан. Куттала суох муус акция иитинэн өрөспүүбүлүкэҕэ тыһыынчаттан тахса бэрэбиэркэни ыыттылар. Барыта 178 сэрэтэр үлэни ыытар бөлөх тэриллэн, 500-тэн тахса киһи уу объектэринэн сылдьан үлэлээтэ. Бу туһунан ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин пресс-службата иһитиннэрэр. Ааспыт нэдиэлэ иһигэр инспиэктэрдэр Хүрбэттэн тахса сиргэ сылдьан, дьон техника көҥүлэ суох мууска тахсыбатын туһугар 2600 өйдөтөр-сэрэтэр үлэни ыыттылар. Ити кэм иһигэр 36 сокуону кэһии таҕыста. Акция кэмигэр оҕо аймах сэрэхтээх буоларыгар улахан болҕомтону эмиэ уурдулар. ГИМС үлэһиттэрэ, быыһааччылар, баһаарынайдар оҕолорго ууга түспүт киһиэхэ хайдах көмөлөһөргө үөрэттилэр. Амматааҕы киин балыыһа үлэһиттэрэ Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр нэһилиэнньэҕэ доруобуйа дьаарбаҥкатын тэрийдилэр. Киин балыыһа маннык аахсыйаны, дьаарбаҥканы үгэс курдук сыллата ыытар. Бу күн олохтоохтор араас аналиһы туттардылар, ЭКГ-га, флюорографияҕа түстүлэр. Уопсайа 35 анализ лабораторияҕа чинчийиини ааста. Нэһилиэнньэ быраастар сүбэлэрин эрдэттэн суруйтарыыта суох миэстэтигэр тута ылла, дьахталлар чөл буолууларыгар эмиэ болҕомтону уурдулар. Акция күн уопсайа биэһэнчэ киһи доруобуйатын көрдөрдө. Хааннарын анализтарын ылан давлениетын кээмэйдээн, саахардарын көрөн, основной показательларын көрөннөр, түмүктээннэр ти холобур группы здоровья арараннар, онно уже спиһэктээн ти туохтары дьон дьоммутун дальше ыҥыран эмтиибит уонна обследуйдуубут. Бу то бырыһыаннаан эттэххинэ, холобур 100 бырыһыантан 70 бырыһыан точно туора ыарыы булабыт обязательно. Киин куоракка Саха сирин бриллианнара норуоттар икки ардыларынааҕы муус уонна хаар оҥоһуктар конкурстара саҕаланна. Араас омуктары сомоҕолуур күөн күрэс 2016 сыллаахтан ыытыллан, кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл биир тутаах тэрээһинэ буолар. Нэдиэлэ устата куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара уран маастардар оҥорон тутан таһаарбыт үлэлэрин көрүөхтэрэ, сэргиэхтэрэ. Саха сирин уустарын тэҥэ Россия регионнарыттан, омук дойдуларыттан кыттааччылар бааллар. Ол курдук Кытайтан, Монголияттан скульптордар кэллилэр. Конкурс Улуу Кыайыы аҕыс сылынан Блиц турниртан саҕаланна. Мууһунан дьарыктаммытым 1998 сылтан уонна том ыраатта диэххэ сөп уонна маннык үлэлиир диэн мууска үлэлиир наһаа үчүгэй сылтан сыл киһи опытыран иһэр, сайдан иһэр, оҥорон иһэр. Онон үчүгэй. Конкурска ааспыт эскизпитинэн улааттахпына дойдубун көмүскүөм диэн композицияны оҥоруохтаахпыт, кыра оҕо бухатыыр таҥаһын таҥнан турарын оҥоруохтаахпыт. Россия Кубогар Саха сирин дзюдоистара күүстээх састаабынан кыттыахтара. Күрэхтэһии Тюменьҥа сэтинньи сүрбэ сэттис күнүттэн ахсынньы иккиһигэр диэри буолуоҕа. Бу ый сүрбэ тоҕуһугар Россия чемпионнара Аина Моисеева, Карина Ефимова, аан дойду первенствотын призера Саина Петрова күрэхтэһиигэ тахсыахтара. Несколько попыток с колен мы видели. Через спину. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабыт көрсүөххэ диэри. Биир дэлэхтэрбитигэр махтанабыт эһиги күн устата республика сүрүн сонурун көрүҥ, болхойуҥ истиҥ. Оттон сэтинньи 22 күнүгэр Арчы дьиэтэ духовнай култуура киинигэр Байанай ал үгэскэ кубулуйбут Байанай алгыһа ыытылынна тэрээһиҥҥэ биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Саха күнү-дьылын ааддыыр үгэһинэн сэтинньи Байанай ыйа. Булт-алт үйэлэрин уордаан илдьэ кэлбит төрүт дьарыкпыт, үгэспит буоларын быһыытынан баай барыылаах Байанай эһэбитин дириҥник ытыктыыбыт, кини үрдүк аатыгар сүгүрүйэбит. Арчы дьиэтэ кытыан сытынан дыргыйан, Байанай эһэбитигэр сүгүрүйүү туомугар үгүс дьону түмтэ. Үөлээх үгэспитин тутуһан, хара тыа иччитигэр ытыктабылбытын биллэрэн, аал уот оттон, арыылаах алаадьыннан айах тутан дьоро киэһэ саҕаланна. Тэрээһини Арчы дьиэтэ уонна Байана сурунаал иилээн-саҕалаан ыыттылар. Арчы дьиэтэ саҥа тыыннанан бу уһун киэҥ капитальнай ремонт кэнниттэн үлэтин саҕалаата. Ол курдук биир сүрүн тэрээһиннэрбитинэн ыйдааҕы сиэр-туом буолар. Биһи сэтинньи ыйга баай барыылаах байанай тойоҥҥо үҥэн-сүктэн көрдөһөр сиэрин-туомун оҥорор буоллахпытына, буоларын курдук сыл аайы Байанай издательскай дьиэтин кытта Юрий Петрович Борисовы кытта сыл аайы сиэр быһыытынан наар бу тэрээһини ыытабыт. Элбэх дьоннор кэлэн кытталлар. Ол курдук республика дьонноро то сүрүннээн биһиги саха норуота уонна бу кыра ахсааннаах норуоттар оттон булдунан алдынан үйэлэр тухары аһаан сиэн борто дойдуга олох олорон кэллэхпит. Онон бу сиэри-туому үрдээҕин сөбүлүүллэр. Бу маннык тэрээһиннэри биһиги 2004 сылтан ыытан кэллибит. Онно бастаан это Байанайга нар булкан аллаах этилэр, бу биэчэрдэбит. Среда барчы дьиэтигэр среда биэчэр ыытар этибит. Онто кэнники бу туохтарга Хэтиҥийгэ Байанайыгар маннык улахан тэрээһиннэри ыытар этибит. 12 12 сыллаахха бу Байанай журнал редакцията туруорсан булчут күнэ баар буолбута. Ол кэнниттэн биһи собо собоҕон аллаах ол собо барахсан диэн эмиэ тэрээһиннэри ыытар этибит. Маннаттан хаам улахан собону аҕалаллар этэ, собо сиэһинигэр күрэхтэһии буолар этэ. Бүгүн эмиэ арааһынай манна бу ону мана атылыы кэллилэр норуот маастардара. Үөрүүлээх түһүлгэҕэ маастардар уран оҥоһуктарын дьаарбаҥкалара, Сахабыт сирин эмтээх отторун, чэйин, муҥха соботун, идэһэ этин, булчут ыт оҕолорун атыыта, төрүт оонньууларбыт ыытылыннылар. Мустубут дьон саха сиэринэн ылбаҕай ырыаны, оһуокайы оройуттан туттулар. Мастан, муостан уһанар Кривошапкин Эдуард Владимирович диэн ото эдэр, эдэр маастар үлэлэрэ сүрдээх элбэх үлэни оҥорон сувенирыттан саҕалаан ити балык иһитин былыргы өбүгэлэрбит олохторун барытын маннык кыһан быһан дьэ хаһан оҥорор уус киһи үлэтин туруордубут. Бу үлэтин кини оҕор дэҕиттэн уһанан уһанар төрүттэригэр даҕаны ото уустар бааллар. Уонна куруутун выставкаларга кыттар. Хин элбэх бытахай кээмэйдээх, кыра кээмэйдээх үлэлэри оҥорорунан дьарыктанар. Байана түһүлгэтигэр киин куорат олохтоохторун, Сахабыт сирин улуустарын сэргэ бэл Камчатка курдук ыраах сиртэн ыалдьыт кэлбит. Хотел вот изначально давно попасть в Якутск. Якутию, ну, увидеть, что такое. Про это мероприятие мне, ну, интересно местные мероприятия посмотреть, что, как это все происходит. Байана түһүлгэтин биир күүтүүлээх түгэнинэн саамай улахан собо күрэҕэ буолла. Күрэх түмүгүнэн Эдьигээн улууһуттан Афанасьев Петр Петрович кыайыылаах үрдүк аатын сүктэ. Кини собото 46 сыала 5 сантиметр уһуннаах, ыйааһына 2 киилэ 800. Үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр олохпут-дьаһахпыт, итэҕэлбит үгэстэрэ, норуот сайдыытын инники олоҕун тирэҕэ. Онуоха маннык хабааннаах тэрээһиннэр, үгэстэри тарҕатыы, ыччакка билиһиннэрии төһүү суолталаах. Алексей Борисов, Андрей Лазарев, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Көрөөччүлэрбит дьабаай байанай ыйа ситаҕанаттан түмүктэнэрэ илик, онон барыгытыгар бый ситиһиини эрэ тосхойуохтун. Оттон билигин хас биирдии ыалга көдьүүстээх темаҕа сюжет көрүөхпүт ол курдук саҥа төрөөбүт кыһыл оҕо этин-сиинин хайдах сайыннарабыт диэн болҕойуох. Кыһыл оҕо этин-сиинин ситэрии, буһарыы-хатарыы төрөөбүт күнүттэн саҕаланар. Оттон массажка оҕону үс ыйыттан саҕалаан сырытыннарар ирдэнэр эбит. Илбийии оҕо доруобуйатын чэбдигирдэр, этин-сиинин, өйүн-санаатын сайыннарар күүстээх. Үксүтүн массажка биһиэхэ үс ыйыттан кэлэллэр. Тоҕо диэн сөпкө оҕо сайдар туһатыгар үс ыйга, алта ыйыгар уонна тоҕус ыйыгар диэн баар рекомендациялыыллар. Тоҕо диэн үс ыйыгар оҕо эргийиэхтээх, алта ыйыгар сыыллыахтаах, тоҕус ыйыгар уже атаҕыгар туруохтаах. Массаж туһата үгүс, олорго манныктары бэлиэтиэхпитин сөп. Хаан эргиэрин тупсарар, былчыҥ күүрүүтүн суох гынар, сөпкө тыынарга, хамсанарга-имсэнэргэ көмөлөһөр. Кыһыл оҕо былчыҥнара күүрэ сылдьар, ол эбэтэр тонустаах буолаллар. Бу маны төрөппүт бэйэтин күүһүнэн эбэтэр анал идэлээхтэр көмөлөрүнэн суох гынарга дьулуһуохтаах. Тоҕо диэтэр эт-сиин чэбдик туругуттан оҕо сайдыыта, өйө-санаата, бэл диэтэр саҥата кытта быһаччы ситимнээх буолар. Ону таһынан кырачааннарга үс ыйдарыттан илиилэрин, атахтарын илбийэр тоҕоостоох. Бу мантан сиэттэрэн оҕо этэ-сиинэ кытаатар, ытыһы, илиитин тарбахтарын Массажтаатахха оҕо кыра моториката сайдар. Алта ыйыттан оҕону этин барытын илбийэр наадалаах, сыылларыгар, атаҕыгар туран хаамарыгар туһалаах буолар. Оҕо массажа аан бастаан атаҕыттан тилэҕиттэн саҕаланар. Маннык оҕо тилэҕэ кып-кыра буолааччы. Ол иһин олох биир тарбахпытынан даҕаны маннык кыдьыахпытын сөп. Маннык оҥоробут, онтон восьмерка оҥоробут. Маннык семерка диэн, маннык сэттис цифраны уруһуйдуубут. Онтон өссө лучики диэн маннык вот алараттан үөһээтгэр таххабыт. Уонна тарбахтары маннык ой тюку тюку тюк аха Оҕобут саамай туһалаах бу атаҕын тилэҕин массаж кыра оҕоҕо. Тоҕо диэн кини өссө хаампат. Ол иһин тилэҕин обязательно массажтыахтаахпыт. Вот. Хас тарбаҕын аайы эмиэ маннык туохтаан ылыахпытын сөп. Онтон дьэ бу өттүгэр барабыт. Маннык суставной гимнастика оҥоробут. Туой сүһүөҕүн хамсатабыт оҕобут киэнин аха. Маннык туох баар сүһүөҕүн барытын аккуратно маннык сирэнэн, эрэнэн хайдах атаҕа илиитэ барарынан маннык хайыыбыт. Онтон ылан зарядка курдук оҥоробут. Туох баар тугун барытын харыстаан. 90 эрэ градус буолуохтаах. Сирилээн, тоҕо диэн манна мээнэ маннык хамсаппаппыт. Ол сыыһа буолар. Маннык тоҕуһун эрэ градуһар барар. Маннык биир-биирди. Вот, уже бу үчүгэйдик барар. Оҕобут үс ыйыттан эргийиэхтээх бээтэ. Ол онно маннык оҕобутун атаҕын эрэ так сытыарабыт. Онно атаҕын манна фиксациялаан кэбиһэбит. Дьэ бу оҕобут оонньууругар барарыгар бээтэ маннык барыахтаах. Дьэ эрэ Дьэ, дьэ, кытаат, кытаат, кытаат. Вот, бу манна косые мышцы живота үлэлиир. Илиитэ хаалан хааллаҕына, чөне маннык тардар. Хоп, маннык көмөлөһөн биэрэбит. Дьэ. Оҕо спокойнай буоларыгар туһалаах эмоциональный фон диэн. Тоҕо диэн оҕобун үксүтүн хамсаабат, хамсаабат буоллаачый бэйэтэ. Хаама илик оҕо. Ол иһин обязательно мамата илбэйэр буллаҕына эмоциональный фон ребенка туохтуур спокойный буолар. Үчүгэйдик утуйар, үчүгэйдик аһыыр, үчүгэйдик оонньуур, режим дня барыта сөпкө буолар. Күндү төрөппүттэр, кырачааннарбыт чөл туруктаах эттэрэ-сииннэрэ, сайдыылаах өйдөрө-санаалара биһигиттэн тутулуктааҕын умнуо суоххайын. Оҕо чэгиэн-чэргил буолуута төрөппүт дьоло. Айина Егорова, Андрей Лазарев, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук наһаа үчүгэй туһалаах сюжеты көрдүбүт. Күн сирин көрбүт хас биирдии кырачаан киһи чөл чэгиэн эрэ туруктаах буолуохтун. Оттон Владимир Павлов аатынан Сунтаардааҕы алын сүһүөх оскуолата быйыл 35 сыллаах үбүлүөйүн көрсөр. Маныаха оскуола маныгы кылааһын үөрэнээччитэ, кырачаан көрөөччүбүт Күннэй Сергеева бэйэтэ бэлэмнээбит сюжетын ыытта. Көрүөх, сэргиэх. Үтүө күнүнэн мин аатым Күннэй Сергеева. Бу мен үөрэнэр оскуолам билигин Оскуолам туһунан кэпсиэм, чэ киириэҕин. Сунтаардааҕы алын сүһүөх оскуолата Владимир Гаврилович Павлов аатын сүгэр. Оскуолабыт икки корпустаах. Бастакы таас корпус Партизанская уулуссаҕа турар. Онтон мин үөрэнэр мас оскуолам Владимир Николаев аатынан переулокка турар. Оскуолабыт дириэктэрэ Еремеев Гаврил Михайлович. Барыта 29 учуутал айымньылаахтык үлэлиир. Оскуолаҕа 543 оҕо үөрэнэр. Биһиги бастакы Б кылааска 24 буолан үөрэнэбит. Кылааспыт салайааччыта Васильева Наталья Владимировна. Кини биһигини ааҕарга суруйарга үөрэтэр. Бары эйэлээх доҕордуу буоларбытыгар кыһаллар. Учууталбытын олус ытыктыыбыт уонна таптыыбыт. Кини биһиги бастын доҕорбут уонна иккис ийэбит тэнэ буолар. Оскуолаҕа үөрэхпит быыһыгар иккитэ аһыыбыт. Повардар наһаа минньигэс аһы буһараллар. Үөрэх кэнниттэн бары бэйэбит интэриэспитинэн араас куруһуоктарга сылдьабыт, билиибитин ханатабыт, сатабылбытын сайыннарабыт. Маны таһынан араас интэриэһинэй тэрээһиннэр, күрэхтэр ыытыллаллар. Бу барыта биһиги оскуолатааҕы сылларбытын киэргэтэр, үтүө өйдөбүл буолар. Мин үөрэнэр оскуолабын киэн туттабын. Быйыл биһи оскуолабыт 35 сааһын туолар. Бу бэлиэ сылга хас биирдии учуутал үөрэнээччи ситиһиилээх буоларын баҕарабын. Тапталлаах оскуолабын төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин көрсүөххэ диэри. Кырачаан көрөөччүбүтүгэр махтанабыт, дьэ кырдьык наһаа үчүгэй сюжет буолбут. Оттон Олоҥхо декадатын иитинэн саха биир ытык олоҥхоһута Федор Николаевич Тимофеев Биэчэрэ аатын үйэтитэр сыаллаах Биэчэрэ дьоро киэһэтэ диэн видеоролигы Иван Спиридонович Семенов аатынан норуот театрын режиссера Саина Васильева устан ыытта көрүөх. Бит урааҥхай сахалар кыһын устата тоҥ чэҥ кырыылаах балаҕантан быкпакка чуҥкуйан олордохторуна, улуу олоҥхоһут ааны аһан киирдэҕинэ дьиэ иһэ сырдаабыкка дылы буолара. Көмүлүөк оһохторун тигинэччи оттон, олоҥхоһуттарын үс түүннээх күнү мэлдьи олоҥхолотон, күннэрин-дьылларын барыыллара эбит. Бүтэй Бүлүүгэ олоҥхо уутуйан сайдыбыт түөлбэтинэн Үөһэ Бүлүү улууһа буолар. Фольклористар Үөһэ Бүлүүттэн бүөһүнтүөт олоҥхоһут аатын булан сурукка тиспиттэр. Ойуччу миэстэни Ороһуттан төрүттээх олоҥхоһут Федор Николаевич Тимофеев биэчэрэ ылар. Федор Тимофеев биэчэрэ дойдутугар эдэр сылдьан олоҥхолообута иһиллибэт, биллибэт эбит. Кини Бодойбоҕо сылдьан олоҥхолоон барбыт диэххэ сөп. Көмүстээх тайҕаҕа өр тэлэһийэ барарыгар кэргэннээх икки оҕолоох эбит. Бүөтүр Тобуруокап 1985 сыллаахха Ороһу ыччатын кытта көрсүһүүгэ өбүгэлэрбит үгэстэрин, саха төрүт культуратын өрө тутан сөргүтэ сылдьыҥ, Мин ороһум оһуохайдьыттарыттан, олоҥхоһуттарын сүдү айымньыларын иҥэн-тоҥон истэн, өйбөр хатаан, уһун кэмҥэ умнубакка илдьэ сылдьан, кинилэртэн үөрэнэн суруйааччы буолбутум диэн этиммитин Ороһу нэһилиэгэ кинигэҕэ суруллубут. Биэчэрэ тайҕаттан кэлэригэр бөдөҥ кыһыллыҥы хааннаах кыраһыабай киһи этэ. Ойоҕо Такаата Ылдьаана сүөһүтүн, сылгытын тутан ньир-бааччы олорбута диэн дьон кэпсиирэ. Академик Алексей Павлович Окладников 1995 сыллаахха тахсыбыт үс туомнаах академическай үлэтигэр фольклорист Сэһэн Боло хомуйбут номохторун уонна үһүйээннэрин туһаммыт уонна Федор Николаевич Тимофеев биэчэри кэпсээбит үһүйээннэрин барыларыттан саамай толорулара диэн үрдүктүк сыаналаабыт. Биэчэрэ төрөппүт уола Петр Федорович Тимофеев Бөтүрүүскэ оһуохайдьытынан букатын эдэр эрдэҕиттэн биллэн барбыт. Кырдьаҕастар кэпсииллэринэн ыһыахтарга ыҥырыкка сылдьан иннин кимҥэ да биэрбэтэх. Инньэ гынан Биэчэрэ уолунаан айылҕаттан айдарыылаах саха тылын сүмэтин иҥэриммит дьон эбиттэр. Аҕата олоҥхону, уола оһуохайы баһылаабыттар. 1938-39 сылларга Тылга уонна культураҕа институт Сэһэн Бола уонна Андрей Андреевич Саввин састааптаах научнай экспедицията Бүлүү оройуоннарыгар үлэлээбит уонна учууталларга сорудах биэрэн баран салгыы барбыттар. Онон Түмэн Түүрэй бухатыыр олоҥхону оскуола үс учууталлара сурукка түһэрбиттэр. Ол түмүгэр Түмэн Түүрэй бухатыыр уонна Киндили Хаадыат диэн олоҥхо сурукка тиһиллэн архивка үйэтитиллибит. Георгий Устинович Эргис, Федор Николаевич Тимофеев биэчэрэни саха аатырбыт олоҥхоһуттарын кытта бииргэ тутара бу бэлиэтээһиҥҥэ көстөр. 1940 сыллаахха Саха сиригэр 400 олоҥхоһут баар эбит, онно Үөһээ Бүлүү олоҥхоһуттарыттан соҕотох биэчэрин киллэрбит. Ороһу олохтооҕо олохтон эрдэ барбыт Михаил Котоконов бу курдук ахтыыны хаалларбыт. Үөһээ Бүлүү Ороһутугар бөх чабычах ырыатын, чопчу биэчэрэ киэнэ дииллэр. Биһиэхэ 1970 сылларга ийэбит убайа Бодойбоннон тэлэһийэ сылдьыбыт Торскай Махсыым диэн кырдьаҕас кэлбитэ. Кини суорун омоллоон хомуйбут «Саха фольклора» диэн кинигэтиттэн бөх чабычах ырыатын эдьиийим Халыына биһиккиэҕэ элбэхтэ аахтарбыта. Кини быһаччы бу биэчэрэ айбыт ырыата диэбитэ. Бу айымньыны саха народнай поэта Савва Иванович Тарасов саха фольклорун чыпчаала диэбиттээх. Эһээтин Биэчэрэ диэн хос аатын араспаанньа оҥостон үйэтиппит киһиннэн кини сиэнэ, төрөппүт уолун Бөтүрүүскэ оҕото Петр Петрович Бечеряков буолар. Кини аатырбыт эһэтин хос аатын араспаанньа оҥостон Тимофеевтан Бечеряков диэҥҥэ уларыппыта. Устар ууну сомоҕолуур, уус тыллаах ааттаах олоҥхоһут биэчэрэ үтүө үгэһин утумнуур, туйаҕын хатарар удьуор сыдьааннара. Биэчэрэ быһаччы сыдьаана Василий Иванов. Биэчэрэ хос сиэнэ, биллиилээх мас ууһа, норуот маастара Василий Спиридонов Барҕа Баһылай. Биэчэрэ хос сиэнэ, Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, биллиилээх международник лектор, өр сылларга республикаҕа медицина эйгэтигэр уонна атын үрдүкү дуоһунастарга таһаарыылаахтык үлэлээбит, Российскай Федерация Знание уопсастыбатын Саха сиринээҕи салаатын бочуоттаах бэрэсидьиэнэ Василий Тарасович Иванов, Биэчэрэ хаан уруу аймаҕа, биллиилээх ырыаһыт Гавриил Николаев, Биэчэрэ хос сиэнэ, Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Российскай Федерация тылбаасчыттарын сойууһун чилиэнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бэчээтин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна, Гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, үгүс хоһоон уонна киэҥник биллэр ырыалар ааптардара Геннадий Бечеряков. Киһи өллөҕүнэ аата хаалар, ырыаһыт өллөҕүнэ ырыата хаалар. Биэчэрэ удьуорун сыдьааннара аатын ааттата туруохтара. Дьүһүрдээх үчүгэй видеоролиги көрдүбүт. Кырдьык биһиги Сахабыт сирэ бу тылыгар дьоҕурдаах, бу олоҥхону төрдүттэн туойар, кэпсиир дьонунан олус баай. Онтон билигин кэлэр эдэр көлүөнэҕэ бу айымньыбыт саамай муҥутуур чыпчаал эмиэ бэриллэн, өссө даҕаны эмиэ оттон ситимин быспакка тыыннанан баар буолуохтун диибит. Оттон өйгө тутар дьоҕуру сайыннарар туһугар тугу гыныах тустаахпытый? Бу туһунан салгыы нейропсихолог сүбэтин истиэх. Десант уонна алын кылаас оҕолоро бэйэтигэр хатаан булан оҥостубат. Биһи улахан киһи оҕоҕо баһааран этэр, маннык гынабыт, манна барабыт, манна кэлэбит диэн да, онно кини оҕо бэйэтин болҕомтотун хатаан тыыра үөрэнэ илик. Хэп. Онно ол иһин төрөппүт бу хонтуруолу оҥорор. Тоҕоро хоһооннордоох, элэбитэр ырыалардаах, оонньуулардаах оннук алтыһыы элбэх буолуон наада да. Онтон подростокка булар булар буллаҕына, чэ бу уон иккиттэн, уон аҕыгар хүрбэтигэр дылы примерно Оҕо аан бастакы бу маннык улахан күүстээх уларыйыы барар кэмигэр этигэр-хааныгар, нервнэй систематыгар, гормональнай фонугар барытыгар улахан уларыйыы барар. Бу кэмҥэ оҕо эмиэ ыһыллан, буккуллан ылар түгэнэ сөптөөх көстүү диэххэ сөптө. Манна эмиэ кырдык оҕоҕо көмөлөһөбүт. Ону көмөлөһөрбүтүгэр холобура оҕо ол былаанын суруйа үөрэтэбит. Улахан киһи эмиэ сурунуон сөп. Үчүгэй ол. Улахан киһиэхэ буолар буоллаҕына, саамай улахан содулбут диэн мин саныахпар, биһиги наһаа билигин элбэх информация үйэтигэр олоробут. Уонна онон ыллахпытына биһи мэйиибит постоянно отон биир кэм стресска сылдьар уонна элбэх баҕа задачалаахпыт. Киһи ол иһин били өйүгэр тутар дьоҕура тупсарын туһугар киһи билигин уруккуна санаан ыллахха тохтуур тугу да толкуйдаабат, тугу да көрбөт, истибэт түгэннэр баар буолуохтаахтар. То есть затишье. Киһи бээтигэр сыал оҥорон өйдүөхтээхпин диир түгэннэрэ бар буолуохтаах. Билигин барыта чэпчэки. Эмиэ даҕаны чумпу кэм баар буолуохтаах. Уонна көрөр, истэр информациябытын талыахтаахпыт. Сөпкө. Онтукабытын эмиэ хонтуруоллаахтаахпыт. Уонна целенаправленно эмиэ бу өйдүүр дьоҕурбутун дьарыктыахтаахпыт. Ырыа үөрэтэбит урукку курдук ырыанньыктарынан диэби курдук да. Уруккут эппитим курдук үҥкүү тоҕо эрэ саҥа дьарык, именно саҥа. Саҥа дьарык уонна бу дьарыкка мин бэйэм интэриэстээх буолабын. Күннээҕи олоххор саҥа сүрээн киллэриэххэ наада. Тоҕо таргин улахан киһи олоҕо нуччалыы метаха рутина. Биһин аар күн аайы биир задачалар оттубут. Онтукабыт эмиэ мунньуллан-мунньуллан, мунньуллан-мунньуллан кэмниэ кэнэҕэс били туохха тириэрдиэн сөп. Толкуйдуур да дьоҕурбутун мөлтүүр уонна өйбүтүгэр тутар дьоҕурбут эмиэ мөлтүүр. Күндү көрөөччүлэрбит, Кэбээйиттэн биһиги көрөөччүбүт сонунун үллэстэр. Ол курдук, биир дойдулаахпыт, буойун, поэт, драматург Тимофей Егорович Сметанин сэтинньи 25 күнүгэр 105 сааһын туолла. Бу бэлиэ түгэни бэлиэтээн Кэбээйитээҕи Сайдам норуот айымньытын киинин тэрийиитинэн литературнай бэстибээл ыытылынна. Бэстибээлгэ Кэбээйибит нэһилиэгин холбоһуктаах тэрилтэлэрэ көхтөөх кыттыыны ыллылар. Наҕараалары туттарыы сэтинньи сүүрбэҕэс күнүгэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга барыаҕа. Маны сэргэ улуу суруйааччыбыт Лена Долгуннара поэтынан спектакль премьератын Тимофей Сметанин аатынан Народнай театр артыыстара көрдөрүөхтэрэ. Бу сахалыы ураты тыыннаах поэма-спектакль ахсынньы ый аҕыс күнүгэр Дьокуускай куоракка ыытыллыаҕа диэн үрдээх үчүгэйдик сонун үллэстэр. Үтүө мааны сарсыарданан күндү, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо саҥа чааска барыгытын уруйдуу, айхаллыы көрсөбүн. Бүгүн Баһассарда студияҕа үлэлиибин ыытааччы Дая Барашкова. Бүгүн сэтинньи 26 күнэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук ханыы күн буолар. Саҥа сэттиэлэ барыгытыгар ситиһиини тосхойдун, үөрэххэ, үлэҕэ, онтон датыҥҥа уонна күндү бу билигин дьиэҕэ олорор көрөөччүлэрбитигэр бары үтүөнү эрэ баҕарабыт. Бу сарсыарда биһигиннин күҥҥүтүн тэҥҥэ саҕалаан диэн ыҥырабыт. Уонна салгыы күн-дьыл туругун билиһиннэрэбин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бу сарсыарда 29 градус тымныы, күнүс 27 градус тымныйыаҕа. Илин эҥээргэ сарсыарда өттүгэр 30 градус тымныы, күнүһүн 24 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 28 градус, күнүһүн 19 градус тымныйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 30 градус тымныы, күнүһүн 21 градус тымныйыаҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 35 градус тымныы, күнүс 23 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 34, күнүһүн 22 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Халыма Индигир улуустарга сарсыарда өттүгэр 38 градус, күнүһүн 26 градус тымныйыаҕа. Дьааҥыга Сарсыарда 31, күнүһүн 18 градуска тиийэ тымныы түһэрэ күүтүллэр. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда өттүгэр 19 градус тымныы, оттон күнүһүн 13 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 25 градус тымныы салгын баттааһына 767 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 22 градус тымныы буолара күүтүллэр. Саҥа Саҥа чааска күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ бу өттүн ыалдьыттарбыт баар буолуохтара. Бу сүрэхпинэн кууһабын диэн доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор туһуламмыт бырайыак бу саҕаланыаҕа сэтинньи 29 күнүгэр бу темаҕа эмиэ сотору кэминэн кэпсэтиэхпит. Итиэннэ Ньурбатааҕы Олоҥхо театра баһа эмиэ студиябытыгар ыалдьыттыаҕа. Биһиги эпиирбит нүөмэрэ уларыйбат 894 219 22 62. Сонуннаргытын биһигинниин үллэстин, үөрэ-көтө ааҕыахпыт, сэргиэхпит. Оттон инньэ диэн тураммыт салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын истиэҕин. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии үтүө сырдынан. Дьокуускайга аһыы утаҕы атыылыыр эргинэр бэлиитикэни кытаатыннарыахтара. Ол курдук дьон олорор түөлбэлэригэр аргыны атыылыыр сирдэр үлэлиир бириэмэлэригэр хааччаҕы олохтуур сокуон барылын киллэрэр туһунан этиини көтөхтүлэр. Бу туһунан куорат баһылыга Евгений Григорьев иһитиннэрдэ. Кини буруйу оҥоруу 99 бырыһыана аһыы утаҕы иһэн баран тахсар диэн эттэ. 2022 сыллаахха нормативнай быраап баазатын бэрээдэктээһини киллэрбиттэрэ, Онно арыгы атыылыыр сир социальнай эбийиэктэртэн төһө тэйиччи туруохтааҕа ыйыллыбыта. Уус Алдан баһылыга Василий Аммосов көҕүлээһининэн Уус Алданнааҕы техникуму кытары улуус 17 үөрэҕин кыһата бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥэр илии баттаста. Докумуон улахан кылаас үөрэнээччилэрин эбии идэҕэ бэлэмниир уонна оскуола оҕолорун идэҕэ туһаайар соруктаах. Билигин техникум аҕыс идэнэн 200-тэн тахса устудьуону туһааннаах орто анал үөрэххэ уһуйар. Онно өрөспүүбүлүкэ сүрбэ үс оройуонуттан тиийэн, суоппартан саҕалаан, тракторист, сварщик курдук идэлэри баһылаан, туһалаах идэҕэ үөрэнэн, олох киэҥ аартыгар толору бэлэмнээх тахсаллар. Биһи ыччаттарбыт, улууспут ыччаттара бу инники олохторугар, олох киэҥ аартыгар үктэнэллэригэр бар өттүнэн бэлэмнээх булуохтарын наада. Ол курдук эбии профессияны ылан, аттестат таһынан, маны таһынан эт-хаан өттүнэн, өй-санаа өттүнэн барытынан бу олох киэҥ аартыгар үктэнээри сылдьар ыччаттарбыт бэлэм буолуохтарын наада диэммит маннык сөбүлэҥ түһэрсэбит. Сахалыы ойуулуктары оҥорор дьонтон биирдэстэрэ Анатолий Афанасьев буолар. Кини Үүнэр көлүөнэ пааркатыгар орто сүһүөх кылаас оҕолорун дьарыктыыр. Анатолий төрөөбүт төрүт тылы харыстыырга, үйэлээх үгэһин салгыырга кыһаллар. Кини икки куонкурус кыайыылааҕа буолар. Бастакы үлэтин пластилинтан таҥмыта, онтон ойуулугу оҥорорго үөрэнэн, аныгы ньымалары баһылаан, анимационнай тэттик киинэлэрдээх. Ахсынньы ыйга биһиги хампаанньабыт Тооку оҕо ханаалыгар Тураах хайдах хара дьүһүннэммитэ диэн ойуулугу таһаарыаҕа. Мифологиялаахпыт хакыһырыар былыр наар сайын этэ. Уонна ааллык мас турар этэ, ол ойуулка ааллык мас илэ бэйэтинэн көстөр. Уонна ол кэмҥэ тураахтар үрүҥнэр этэ, үрүҥ өҥнөөх этилэр. Уонна дьэ ол тураах хайдах хара буолбутун туһунан. Онтон истээр үөрэтэ сылдьыбыт үөрэнээччим бар, Самаан Анамылова, кини туспа хамаандалаах. Ол кинилэр айылҕатын, кэннилэрин задниктарын уруһуйдаталаабыттара. Онно өссө композитордаахпыт Дарья Христофорова. Бу күннэргэ Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын алын сүһүөх кылааһын үөрэнээччилэрэ Орлята России бүтүн Россиятааҕы хамсааһыҥҥа киирдилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр бу программа киэҥник тарҕанан эрэр, сахалыы тылбаастаан Өксөкү сиэннэрэ диэн регионнааҕы салаа быһыытынан үлэлээн саҕалаата. Быйылгаттан уһуйаан оҕолоро эмиэ кыттыһан Орлята дошколята диэн буолуохтара. Сонун хамсааһын оҕо аймах уопсастыба олоҕор көхтөөхтүк кыттарыгар, дойдутугар бэриниилээх буола улаатарыгар туһуланар. Өрөспүүбүлүкэҕэ биллэриллибит Орлята России, лидеры детства ыйынньык Амма улууһун 18 оскуолата бары бырайыакка кыттыһыахтара. Бу күннэргэ улуус саамай элбэх үөрэнээччилээх Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын оҕолоро биир бастакынан киирдилэр. Бу Орлята России чэрчитинэн сэттэ тректаах, ол тректарынан үлэлэһэннэр, үлэлээтэхтэринэ сыл түмүгүнэн кыайдахтарына бу оҕолор, кыайбыт оҕолор Орленокка, ветератын лааҕырдарга босхо путевканан наҕараадаланаллар. Ону таһынан бу анаммыт класстарбытыгар биһиги наставники анаатыбыт, улахан оҕолору. Ол наставник оҕолор бу кылааһы кытта сылы быһа үлэлээннэр, туох эрэ ситиһиигэ тахсыахтаахтар, кинилэргэ бу тректорынан үлэлииллэригэр көмөлөһүөхтээхтэр. Мас тардыһыытыгар аан дойдутааҕы чемпионаты эһиил Монголияҕа ыытыахтарын баҕараллар. Норуоттар икки ардыларынааҕы мас рестлинг федерацията кэлэр сыллааҕы үлэ торумун оҥорбут. Онно олоҕуран күрэхтэһии от ыйын бүтүүтэ Монголияҕа ыытыллара былааннанар. Сиһилии ахсынньыга конференцияҕа көрүөхтээхтэр. Бэлиэтээн эттэххэ, кэнники кэмҥэ Монголияҕа саха төрүт көрүҥэ сэҥээриини ылар, күрэхтэһиилэргэ 400 киһи холонор баҕалаах. Соторутааҕыта Саха сиригэр Монголия сүүмэрдэммит хамаандата кэлбитэ. Кинилэр саха бастыҥ тренердэригэр дьарыктаналлар. Манан сонуну түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри. Сонун сулууспатын үлэһиттэригэр биирдэлээхпэр Татьяна Филиппова махтал. Оттон күммүтүн сөпкө торумнуурбутугар сулустарбыт сүбэлэрэ көмө буолуохтара болҕойуох. Хой, эн бүгүн олус болҕомтото суоххун, онон күн бастакы аҥарыгар улахан тугу да былааннаама. Тулалыыр дьоҥҥун кытта хаҕыс сыһыан үөскүөн сөп, үп-харчы боппуруостарыгар сэрэхтээх буол. Оҕус, бүгүн санааҥ көтөҕүүлээх, үөрэ-көтө сылдьыҥ, үгүһү ситиһиэххин сөп. Дьиэ үлэтин туһунан умнума, иллэҥ кэмҥин чугас дьоҥҥун кытта атаар. Игирэлэр, күнүҥ таһаарыта суохтук саҕаланыа. Бүгүн эн олус уйаҥҥын, аһыныгаскын. Барыта бастакы төгүлүттэн табыллыа суоҕун сөп. Илиигин ыһыктыбатаххына, барыта сатаныа. Араак тулалыыр дьонуҥ бүгүн эйигин атын өттүттэн арыйыахтара, үтүө түмүктээх билсиһиилэр күүтэллэр. Сорох араак бэлиэлээхтэргэ үп үрдүө. Хахай, ханна да ыксаама, тута барытын өйдүүр ыарахан буолуо. Ыйытаргыттан, сүбэ ыларгыттан куттаныма. Кыыс, бүгүн бэйэ бодотун өрө тардына сырыт, туохтан эрэ тырыттар санаалар үөскүөхтэрэ, чугас дьонуҥ кыһалҕатын быһаарарга илии-атах буол. Ыйааһын, бэйэҥ ис туруккун кэтэн, сыалгын ситиһэргэ улахан хардыылары оҥоруоҥ. Бүгүн чугас дьоҥҥуттан көмөтө күүт. Скорпион, Сүрүн былааннаргын, соруктаргын кэнникигэ хаалларан иһимэ. Эн көнө уонна чиэһинэй майгыҥ элбэҕи ситиһэргэ көмө буолуо. Бүгүн муһуллубут дьыалаларгын саҕалаатаххына, ситиһиилээх түмүктээх буолуо. Охчут, үлэ үөһүгэр кэминэн киирэн иһэҕин. Күн бастакы аҥара эппиэтинэстээх быһаарыныы ылынарга табыгаһа суох. Санааҥ түһүө, тахсыа, бу маны салайарга үөрэниэххин наада. Чубуку, күүс-уох иэйии бүгүн эн бастыҥ доҕотторуҥ. Дьону кытта үчүгэйдик алтыһар хаачыстыбаҥ көмө буолуо, сыалгын ситиһэргэ күүстээх санааҥ эйигин ситиһиигэ аҕалыа. Күрүлгэн, сарсыардаттан санааҥ өрө тахсыа, бу күн олус сүрэхтээххин, ханнык баҕар үлэни кыайа тутар кыахтааххын. Балыктар, күүстээхтик уонна көнөтүк сөптөөх быһаарыныыны ылына охсуоххун наада. Бүгүҥҥү күнтэн инникиҥ эмиэ тутулуктаах, биир сөптөөх хардыы үп үрдээһинигэр тириэрдиэн сөп. Бу чааска тэттик салоннарбытыгар киирэбит. Ол курдук, Голландия худуоһунньуга Бернот Смилт дьиэ иһигэр дьиҥнээх былыты оҥорор эбит. Хайдах диир буоллахха, бу температураны, сииги уонна лаампаны дьүөрэлээн, уу паарын уонна буруо көмөтүнэн айан таһаарар эбит. Онтугата аҕыйах эрэ сөкүүндэҕэ турар эбит, бэрт күлүм түгэҥҥэ үөскүүр былыты хаартыскаҕа түһэрэн үйэтитэр. Бу кыл түгэн кэрэтин, сөҕүмэрин, чарааһын бэлиэтиир култуурнай суолталаах. үлэ буолар. Кини үлэлэрэ араас музейдарга, церковтарга оҥоһуллаллар эбит. Дьэ кырдьык, искусство, оттон искусство туох суоҕуй диэн дии, бэл диэтэр ити былыты эмиэ инник оҥороннор хаартыскаҕа хатыыллар эбит. Андрейнайди. Онтон Дьокуускайга алта саастаах Лев Одинцов аҕатынан кокос хаҕыттан үрдээх үчүгэй экологическай бу чычаахтары аһатар иһити толбуттар. Тобулбуттар. Иһигэр араас куруппаны, сиэмэни, араах иһи уонна сымыыт араҥаһын буккуйан баран куппуттар. Лев этэринэн, бу биһиги кырачаан доҕотторбутугар минньигэс, сотоойу ас буоллун, бу айылҕаҕа хорумньу таһаарбат, тэлгэһэни киртиппэт иһити чычаахтар тымныыны тулуйан кыстыылларыгар көмөлөөх буолуо диэн санаатын үллэстибитэ аан ситимҥэ тархаммыта. Бу кормушканы аһатар иһити 29 нүөмэрдээх оҕо дьааһылатын иннигэр ыйыыр уонна кэмиттэн кэмигэр ас кутабын диир эбит. Наһаа үчүгэй Наһаа үчүгэй. Онтон Кытайдар аан дойдуну сөҕүтэллэр. Бу сырыыга аны робопес диэн оҥорбуттар. Түөр атахтаах тимир кыыл бэрт холкутук тыа устун сүүрэр, ыстанар, хаамыскаларга ыттар уонна олох сууллубат эбит. Бу маннык роботтары көрдүүр этэрээт үлэтигэр туттарга көмөлөһүннэрэргэ диэн былааннаан оҥорбуттар. Онон дьэ техника бу техника сайдан иһэр, дьиҥнээх ыт оннугар аны маннык роботтарбыт сүүрэ сылдьалларын эмиэ көрүөххэ сөп эбит. Урут арай киинэҕэ эрэ көстөр курдук этилэр, аны дьиҥ олоххо эмиэ киирбиттэр. Хайдаҕый бу манныгы арай тыаҕа көрсө түстэххэ киһи дьэ дьиксиниэх, куттаныах курдук дии. Ол эрэн оттон бэрт сымса уонна бу көрдүүр этэрээккэ маннык робот ыттар көмөлөөх буолуохтара диэн кытайдар, бу айбыт учуонайдар бэлиэтииллэр эбит. Онтон Саха сиригэр маннык өссө кэлэрэ дуу, кэлбэтэ дуу биллибэт диэххэ саҥа оҥоһулуннаҕа дии. Онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиги биһиги QR кодпутунан сыһыарыыны хачайдаан уонна саха телевидениетын кытары күн устата ханна да буолларгыт бииргэ буолуҥ диибит. Уонна биһиги WhatsApp-пыт нүөмэр уларыйбат 894 219 22 62. Сэтинньи 22 күнүгэр Арчы дьиэтэ духовнай култуура киинигэр үгэскэ кубулуйбут Байанай алгыһа ыытылынна тэрээһиҥҥэ биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Саха күнү-дьылын ааддыыр үгэһинэн сэтинньи Байанай ыйа. Булт-алт үйэлэрин уордаан илдьэ кэлбит төрүт дьарыкпыт, үгэспит буоларын быһыытынан баай барыылаах Байанай эһэбитин дириҥник ытыктыыбыт, кини үрдүк аатыгар сүгүрүйэбит. Арчы дьиэтэ кытыан сытынан дыргыйан, Байанай эһэбитигэр сүгүрүйүү туомугар үгүс дьону түмтэ. Үөлээх үгэспитин тутуһан, хара тыа иччитигэр ытыктабылбытын биллэрэн, аал уот оттон, арыылаах алаадьыннан айах тутан дьоро киэһэ саҕаланна. Тэрээһини Арчы дьиэтэ уонна Байана сурунаал иилээн-саҕалаан ыыттылар. Арчы дьиэтэ саҥа тыыннанан бу уһун киэҥ капитальнай ремонт кэнниттэн үлэтин саҕалаата. Ол курдук биир сүрүн тэрээһиннэрбитинэн ыйдааҕы сиэр-туом буолар. Биһи сэтинньи ыйга баай барыылаах байанай тойоҥҥо үҥэн сүктэн көрдөһөр сиэрин туомун оҥорор буоллахпытына, буоларын курдук сыл аайы Байанай издательскай дьиэтин кытта Юрий Петрович Борисовы кытта сыл аайы сиэр быһыытынан наар бу тэрээһини ыытабыт. Элбэх дьоннор кэлэн кытталлар. Ол курдук республика дьонноро то сүрүннээн биһиги саха норуота уонна бу кыра ахсааннаах норуоттар булдунан алдынан үйэлэр тухары аһаан сиэн борто дойдуга олох олорон кэллэхпит. Онон бу сиэри-туому үрдээҕин сөбүлүүллэр. Бу маннык тэрээһиннэри биһиги 2004 сылтан ыытан кэллибит. Онно бастаан это Байанайга нар булка аналлаах этилэр. Бу биэчэрдэбит. Среда бу Арчы дьиэтигэр среда биэчэр ыытар этибит. Онто кэнники бу туохтарга Хэтинньигэ Байанайыгар маннык улахан тэрээһиннэри ыытар этибит. Уон 2012 сыллаахха бу Байанай журнал редакцията туруорсан булчут күнэ баар буолбута. Ол кэнниттэн биһи собо собоҕо аналлаах ол собо барахсан диэн эмиэ тэрээһиннэри ыытар этибит. Маннаттан хаам улахан собону аҕалаллар этэ, собо сиэһинигэр күрэхтэһии буолар этэ. Бүгүн эмиэ арааһынай манна бу ону маны атылыы кэллилэр норуот маастардара. Үөрүүлээх түһүлгэҕэ маастардар уран оҥоһуктарын дьаарбаҥкалара, Сахабыт сирин эмтээх отторун, чэйин, муҥха соботун, идэһэ этин, булчут ыт оҕолорун атыыта, төрүт оонньууларбыт ыытылыннылар. Мустубут дьон саха сиэринэн ылбаҕай ырыаны, оһуокайы оройуттан туттулар. Мастан, муостан уһанар Кривошапкин Эдуард Владимирович диэн ото эдэр, эдэр маастар үлэлэрэ сүрдээх элбэх үлэни оҥорон сувенирыттан саҕалаан ити балык иһитин, былыргы өбүгэлэрбит олохторун барытын маннык кыһан, быһан, дьэ хаһан оҥорор уус киһи үлэтин туруордубут. Бу үлэтин кини оҕор дэҕиттэн уһанан уһанар төрүттэригэр даҕаны ото уустар бааллар. Уонна куруутун быыстапкаларга кыттар. Һин элбэх бытахай кээмэйдээх, кыра кээмэйдээх үлэлэри оҥорорунан дьарыктанар. Байына түһүлгэтигэр киин куорат олохтоохторун, Сахабыт сирин улуустарын сэргэ, бэл, Камчатка курдук ыраах сиртэн ыалдьыт кэлбит. Хотел вот изначально давно попасть в Якутск. Якутию, ну, увидеть, что такое. Про это мероприятие мне, ну, интересно местные мероприятия посмотреть, что, как это все происходит. Байына түһүлгэтин биир күүтүүлээх түгэнинэн саамай улахан собо күрэҕэ буолла. Күрэх түмүгүнэн Эдьигээн улууһуттан Афанасьев Петр Петрович кыайыылаах үрдүк аатын сүктэ. Кини собото 46 сыала 5 сантиметр уһуннаах, ыйааһына 2 киилэ 800. Үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр олохпут-дьаһахпыт, итэҕэлбит үгэстэрэ, норуот сайдыытын инники олоҕун тирэҕэ. Онуоха маннык хабааннаах тэрээһиннэр, үгэстэри тарҕатыы, ыччакка билиһиннэрии төһүү суолталаах. Алексей Борисов, Андрей Лазарев, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэри бит студияҕа ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Бу сэтинньи 29 күнүгэр Дьокуускайга сүрэхпинэн кууһабын диэн доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго туһуламмыт кэнсиэр быйыл үһүс төгүлүн ытыллыаҕа бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии билиһиннэрэ кэллилэр. Ураты оҕо төрөппүтэ Нина Осипова, Дария Катиева Күн кынат саха эстрадатын ырыаһыта уонна Ульяна Максимова бүтүн Россиятааҕы истибэттэр уопсастыбаларын өрөспүүбүлүкэтээҕи салаатын бэрэссэдээтэлэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Концерпыт быйыл үһүс төгүлүн ыытыллар дии. Ульяна ииттэн саҕалыахха кэпсэтиини. Туох уратылаах буолуоҕай, төһө оҕо кыттыыны ылыаҕай диэн. Бу буолар махтал, бу буолар кэнсиэргэ үһүс төгүлүн ыытыллар бырайыак волонтерскай, онно бэйэ баҕа санаан тэриллибит буолар. Бу кэнсиэргэ 305 киһи кыттаары сылдьар. Онно аҥардас биир хуорга 75 оҕо баар буолар. Онно бу сүрүн сыалбытын, төрүкпүтүн буолар доруобуйанан хааччахта оҕолор баҕа санаанын толоруу. Быйылгы концерт урукку сылларга холоотоххо туох уратылаах буолуоҕай? Баар дуоннук? Бар. Бар. Дьэ, ону кырты бэлиэнэрев ту кэллэхтэринэ көрүөхтэрэ ду диэн. Бу буоллаҕына мин санаабар кэлэн дьоннор туох туох улахан аһаҕас уһэргээх бэйэҕин көрдөрүү күүстээх талааннаах оҕолорун бу талааннарын көрдөрүү арыйыы проект туолар бу сылга дневник мамык диэн проегы туолан консьер төрөппүттэргэ консьер оҥоробут Бу соторутааҕы кинигэ тахсыбыта. Киники мамы диэн. Ону бу төрөппүттэргэ аныыбыт кэнсиэр. Биһиэхэ бу ураты оҕо төрөппүтэ Нина ыалдьыттыр дии. Нина түһэ сыдынан уонна дьэ кэпсээрэ бу дневники мамы кинигэҕэ хүрбэ биир ааптар баарыттан эн биирдэстэрэ буолаҕын дии. Кинигэ туһунан билиһиннэр. Үтүө күнүнэн аха. Кинигэ бу соторутааҕыта таҕыста, аҕыйах күннээҕи тиэллибитигэр туппуппут. Үөрүү улахана. Бэйэм бастаан хоруйарбар маннык кинигэ тахсыа игин диэммин хайдах эрэ улахан маннык тугум суох этэ, онтон билин тахсыбытын көрөммүн маннык долгуйуулаахпын. Суруйарбар, конечно, ыарахаттардаах этэ, туох санаабын хомуйан, бартын төттөрү төннөн ол ыарахан кэмнэргэ. Но хоруйан бараммын Ылан көрөбүн да. Хоруйан бараммын киһи кырдьык уларыйар эбит. Аха. Санаан чэпчиир, аһыллаҕын, бу концертка кыттаарыгын аха уже хаддарабынык. Хаҥа туох сүүрээннэр тахсаллар эбит. Чэпчиигин биир кэм эттэххинэ. Аха, бу кинигэҕэ туох-туох киирдэй хурулуннай диэн. Бу ийэлэр бэйэлэрин көрүүлэрэ дуо диэн. Ийэлэр буллаҕына олохторо. Дневник диэн били датированнай сылларынан игин диэбит переживанияларын оҕо хайдах сайдан испити оҕо төрүөҕүттэн хайдах билбиттэриттэн уонна бити участники дневник мам оҕолор оҕолор уруһуйдарын эмиэ киллэрдибит бастаан дневниги оҕо уруһуйунан тастаары гыммыттара онтон элбэх ба отон иһин оҕолор хайааннар оҕолору хаалларбаппыт диэммит эмиэ уруһуйдары эппиттэрэ уонна кэннигэр хаартыскаларбыт бааллар бэйэбит кэннэрэ аха уонна биир аҕа туга бар кэпсээнэ Үрбэ ийэни кытта биир аҕа. Аха биир аҕа. Биир аҕа. Аха. Дневнига баар. Аха төһө экземплярынан таҕыстай? 200 пока. Аха бу кинигэннэн инник кинигэннэн 200 экземпляр таҕыста. Үчүгэй Бу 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 олох хотуртааҕата дии. Абыс саҥа буруолу сылдьар кинигэ буолар. Олох айах хонуктааҕыта. Онон төрөппүттэргэ ааҕааччыга көмөлөөх буолуо буллаҕа дии. Оннук аха, би оннук сыаллаах. Бэйэ опытыттан, бэйэ көрүүтүттэн барыта хуруллан киирдэҕэ дии. Как есть. Ханна көрүөхтөрүн сөбүй бу кинигэни хантан ылыахтарын сөбүй? Оттон кинигэ буллаҕына туох бэлэх курдук буолар, биһи буллаҕына оскуолаларга, реабилитационнай центрдарга, балыыһаларга диэммит ити 200 экземпляр аҕыйах гынан баран библиотекаҕа маннык түҥэтиэхпит диэн буолла. Благотворительность. Ага. Наһаа үчүгэй. Онтон дьэ Дарияны кытта эмиэ кэпсэтиэххэ. Дария бу бырайыакка амбассадор буолаҕын дии? Оннук. Аха. Дьэ, кэпсээр хайдах эбитий? Мин быйыл ыам ыйыттан бу бырайыакка кыттыспытым. Уоннаттан бастатан туран ханнык нүөмэринэн кыттыахпын сөбүй, төһө элбэх оҕо кыттыыны ылыан сөбүй диэн толкуйдаан тураммыт бу 75 оҕону кытта мин кыттыахтаахпын. Уонна миигин кытта ырыа студията «Голос», Татьяна Неустроева, Христофор Савинов кинилэр студиялар кыттыыны ылыахтара, ону кытта жестовик оҕолор интернаттан кыттыыны ылыахтара. Инньэ гынан 75 оҕону кытта бэйэм ийэ туһунан сырдык баай бэйэм репертуарбыттан ырыаны бэлэх уунуохтаахпыт, ону таһынан өссө икки ырыаны ыллыыбын. Ол иһин хас биирдии таххыыбыт, кэлиибит. Бэлэм өттүгэр эттэххэ, бу холоро мин Москва куоракка олоро буллаам дии. Ол эбэтэр төһө да ырааҕым иһин, ыраахтан олороммут онлайн олорон барытын кэпсэтэн, барытын болдьоһон, таҥаспытын-саппытын барытын тэринэн, тугу ыллыыбытын, хас саастаах оҕолор ыллыылларый, хайдах таҥастаах буолабытый диэн барытын ырытынан, билигин миигинэ оһох репетициялэнэ сылдьаллар. Мин бу бэһэттис чыһылаҕа көрсөммүн уже били нүөмэрбитин барытын ситимниэхтээхпит. Ону таһынан хүббэ тохсус чыһылаҕа уже кэнсиэрдии сиппитигэр эмиэ улахан генеральный репетициялиэхпит. Дьэ, онтон мин билэрбинэн бу эһиги проеккыт бэрт соторутааҕыта бу минеральные воды куоракка эмиэ арыллыбыт эбитти. Аха. Бараары сылдьабыт онно. Бу отутус хэтинньи отут күнүгэр, да, отутус күнүгэр уже төттөрү Москваҕа төннөн бараммын ахсынньы иккис күнүгэр уже минеральные воды көтөммүн үһүс чыһылаах онно кыттыыны ылыахтаахпын. Эндрю диэн олох эмиэ чаҕылхай баай биир сулуспутун олох били поддержкалыахха наада диэммит олох турунан туран бэлэмнэнэ аҕай сылдьабыт. Оттон бу эһигини уопсастыбаны көрөөччү бу көрө олорон төрөппүт хантан булуон хайдах сибээскэ тахсыан сөбүй эһиэхэҕэ? Сибээскэ оттон телеграм-каналга «Обнимаю сердцем» диэн туох группа бар. Онно кириэххэ иһин дии саныыбын. Олор волонтер ким баҕар волонтер буолуон сөп буоллаҕа дии уонна дии. Аҕа ханаанан була Аҕа ханаа күүһүнэн барда тэриллэр дии. Оннук бу туоха саайга мин булукка хөп. Онно биһиэхэ эмиэ обнимаю сердцем сайт бар. Онно бу бу оҕолор сөбүлүүр ырыаһыттарын кытта кинилэр кыра сөбүлүүрүн бииргэ тэҥҥэ ылыахтара. Онно ким холобура ким Денис Кисин Уопсайынан барыла туох баар Хакабы сирин ыалдьыттарын, олохтоохторун сэтинньи сүрбэ тохсус күнүгэр Сэргэлээх скиягини күүтэбит. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии үтүө сырдынан. Куттала суох муус акция иитинэн өрөспүүбүлүкэҕэ тыһыынчаттан тахса бэрэбиэркэни ыыттылар. Барыта 178 сэрэтэр үлэни ыытар бөлөх тэриллэн, 500-тэн тахса киһи уу объектэринэн сылдьан үлэлээтэ. Бу туһунан ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Ааспыт нэдиэлэ иһигэр инспиэктэрдэр Хүрбэттэн тахса сиргэ сылдьан, дьон техника көҥүлэ суох мууска тахсыбатын туһугар 2600 өйдөтөр-сэрэтэр үлэни ыыттылар. Ити кэм иһигэр 36 сокуону кэһии таҕыста. Акция кэмигэр оҕо аймах сэрэхтээх буоларыгар улахан болҕомтону эмиэ уурдулар. ГИМС үлэһиттэрэ, быыһааччылар, баһаарынайдар оҕолорго ууга түспүт киһиэхэ хайдах көмөлөһөргө үөрэттилэр. Амматааҕы киин балыыһа үлэһиттэрэ Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр нэһилиэнньэҕэ доруобуйа дьаарбаҥкатын тэрийдилэр. Киин балыыһа маннык аахсыйаны, дьаарбаҥканы үгэс курдук сыллата ыытар. Бу күн олохтоохтор араас аналиһы туттардылар, ЭКГ-га, флюорографияҕа түстүлэр. Уопсайа 35 анализ лабораторияҕа чинчийиини ааста. Нэһилиэнньэ быраастар сүбэлэрин эрдэттэн суруйтарыыта суох миэстэтигэр тута ылла, дьахталлар чөл буолууларыгар эмиэ болҕомтону уурдулар. Акция күн уопсайа биэһэнчэ киһи доруобуйатын көрдөрдө. Хааннарын анализтарын ылан давлениетын кээмэйдээн, саахардарын көрөн, основной показательларын көрөннөр, түмүктээннэр ти холобур группы здоровья арараннар, онно уже спиһэктээн ти туохтары дьон дьоммутун дальше ыҥыран эмтиибит уонна обследуйдуубут. Бу то бырайыаннаан эттэххинэ холобур 100 бырайыантан 70 бырайыан точно туора ыарыы булабыт обязательно. Киин куоракка Саха сирин бриллианнара норуоттар икки ардыларынааҕы муус уонна хаар оҥоһуктар конкурстара саҕаланна. Араас омуктары сомоҕолуур күөн күрэс 2016 сыллаахтан ыытыллан, кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл биир тутаах тэрээһинэ буолар. Нэдиэлэ устата куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара уран маастардар оҥорон тутан таһаарбыт үлэлэрин көрүөхтэрэ, сэргиэхтэрэ. Саха сирин уустарын тэҥэ Россия регионнарыттан, омук дойдуларыттан кыттааччылар бааллар. Ол курдук Кытайтан, Монголияттан скульптордар кэллилэр. Конкурс Улуу Кыайыы 80 сылынан Блиц турниртан саҕаланна. Мууһунан дьарыктаммытым 1998 сылтан уонна том ыраатта диэххэ сөп уонна маннык үлэлиир диэн мууска үлэлиир наһаа үчүгэй сылтан сыл киһи опытыран иһэр, сайдан иһэр, оҥорон иһэр. Онон үчүгэй. Конкурска ааспыт эскизпитинэн улааттахпына дойдубун көмүскүөм диэн композицияны оҥоруохтаахпыт, кыра оҕо бухатыыр таҥаһын таҥнан турарын оҥоруохтаахпыт. Россия Кубогар Саха сирин дзюдоистара күүстээх састаабынан кыттыахтара. Күрэхтэһии Тюменьҥа сэтинньи сүрбэ сэттис күнүттэн ахсынньы иккиһигэр диэри буолуоҕа. Бу ый сүрбэ тоҕуһугар Россия чемпионнара Аина Моисеева, Карина Ефимова, аан дойду первенствотын призера Саина Петрова күрэхтэһиигэ тахсыахтара. Несколько попыток с колен мы видели. Через спину. Бу чааска сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабыт көрсүөххэ диэри. Сонун сулууспатын үлэһиттэригэр махтанабыт. Оттон сэтинньи 29 күнүгэр Сэргэлээх уолтара уоттара култуура киинигэр бу сүрэхпинэн куоһабын диэн доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор баҕа санааларын толорор сыаллаах-соруктаах кэнсиэр ыытыллыаҕа. 6 чаастан ярмарка, онтон кэнсиэрт 7 чаастан буолуоҕа. Билеттэри afisha.ru сайтан итиэннэ Сэргэлээх уолаттары култуура киинигэр тиийдэххитинэ миэстэтигэр атыылаһыаххытын сөп. Баара-суоҕа 5 эрэ мөһөөх солкуобай. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу оҕолорбут баҕа санаалара туоларыгар, кинилэр эмиэ бу улаатан, чэгиэн туруктаах, онуттан кэлин бу бэйэлэрин үлэлээх-хамнастаах дьон буоларыгар туһуланан уопсастыбаҕа этэҥҥэ үчүгэйдик сылдьалларын туһугар туһуламмыт кэнсиэр быйыл үһүс сылын ыытыллар. Онон тиийэн өйөөн кэнсиэркэ сылдьын диэн ыҥырабыт. Онтон салгыы биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын эһиэхэ анаан сырдатабыт. Ол курдук Саха сиригэр урбаанньыт дьахтар ахсаана эбиллэр. Бу күннэргэ Тааттаҕа маҥнайгытын илин эҥээр урбаанньыт Кэрэ аҥардара үлэ уопутун атастаһа, сүбэ-соргу ылына төгүрүк остуол тула түмүстүлэр. Көрүөҕүн. Дьахтар аймах ордук кэрэ буолуу, атыы, үөрэх, бытовой өҥө, доруобуйа харыстабыла, чэпчэки промышленность хайысхаларыгар бэйэ дьыалатын арынар. Маныаха улуус тайаан сытар сирэ нэһилиэнньэ ханнык өҥөҕө наадыйара ордук улахан оруоллаах. Мэҥэ Хаҥалас улууһа туох логистиката үчүгэй буолан, атыы-тутуу, эргиэн үчүгэйдик сайдыбыта. Инньэ гынан уопсайа 1200 предприниматель бар. Билигин буоллаҕынан бу туох диэки духовное развитие диэн уонна үчүгэйдик сайдан эрэр диэхпин баҕарабын. Холобура бу арт-терапиялар буоллуннар, чакра-анализ, диэн нумерология диэннэргэ холобура дьоннор наһаа сэргииллэр. Бааһынай хаһаайыстыбалаах Виталина Попова быйыл агротуризм хайысхатыгар өйөбүл ылан былаана үгүс. Тыа сирин сайыҥҥы үлэтин-хамнаһын ыалдьыт бэйэтэ тутан-хабан билсэригэр условия олохтуоҕа. Таатта Луончамнаайы нэһилиэгин Уодай диэн учаастак курдук баар уруккута, ол онно буолар. Кэлэҥҥи холобура Һынньана таарыйа кустары көрөн, хаастары көрөн, торбос аһатан, оттоһон, балыктаан барар гына. Онно же биһиэхэ пасека бар, ол онно кэлэн эһи мүөттээх ыҥырыалары көрөн, онно мүөт амсайан үлэлээн барыаххытыһа. Ульяна Заровняева бурдук ас бары көрүҥүн оҥорон атыылыыр тэрилтэтин уон сыллааҕыта аспыта. Аны быйылгыттан Амма кырыс сиригэр үүммүт эбиэстэн үлүннэриитэ суох килиэп астаан эрэр. Даҕайы уола Павлов Данил Данилович диэн уоллун буллаҕына сөбүлэһэммит кини бурдугун боруобалаатыбыт. Алах сайыны быһа үөрэттим бурдугу. Ону оборотка сууйан тараан, обороткалаан, куурдаҕан үлэтэ элбэх. Куурдан бараммыт чэ сразу боруобалаан көрбүппүт. Күннэтэ түбүктээх үлэҕэ сылдьар кэрэ аҥардарга бу күн Сатабыл оҕо айымньытын киинин уһуйааччылара бэрт сонун маастар-класстары тэрийдилэр. Үчүгэй бу бэйэм таллым, ону үөрдүм аҕай, потому что была кэргэним тимир ууһа эмиэ Дьулус Уус диэн. Ону була биһи эмиэ быһахпытар маннык сиэли хайыыбыт. Ол иһин бу манна сиэлгэ хайаан эмиэ үчүгэй атын тугу эрэ оһуору тугу эмиэ билэҕин хайдах атын арөөһүнү эмиэ. Бу Заречный диэн бастакы форум буолла, Центр мой бизнес тэрийдибит, ону Таатта стартыллыбыт. Бу сыла хоруга диэн да, именно женское предпринимательство диэн бу опыт атастаһыынан буолар. Бастакы ыһылбыт да. Онно бэйэбит коллегаларбыт тэҥэ үлэлэһэр ити соцуправлениелар эмиэ да специалистар кэлэн ханнык көмөлөр баалларын билиһиннэрдилэр да. Онно центр занятостилар эмиэ. Улуустааҕы Мин бизнеһим киин тэрийбит истиҥ көрсүһүүтүн кыттыылаахтара ситиһиллибитинэн тохтоон хаалбакка, салгыы үлэлииргэ араас этиилэри киллэрдилэр. Сонун бырайыактары олоххо киллэриигэ санааларын тастастылар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Сахабыт сиригэр урбаан эйгэтэ балысханнык сайдар, манна кэрэ аймах эмиэ чаҕылхайдык бэйэтин кэлиҥҥи кэмҥэ көрдөрөр буолла. Онон күндү көрөөччү, өскөтүнэн баҕа санаалаах буоллаххына, бэйэ дьыалатын тэриниэххин саныыр эбит буоллаххына, олох туохтан даҕаны толлума, баҕа санааҕын толорор туһугар иннин диэки дьулуһан ис, билигин урбаанньыттары өйүүр араас программалар өрөспүүбүлүкэбитигэр үлэлииллэр, онон хайаан даҕаны туһаан кытаат диэн этэбит. Оттон саҥа төрөөбүт кыһыл оҕо этин-сиинин хайдах сайыннарабыт? Дьабы туһунан кэлэр материалга көрүөҕүн. Кыһыл оҕо этин-сиинин ситэрии, буһарыы-хатарыы төрөөбүт күнүттэн саҕаланар. Оттон массажка оҕону үс ыйыттан саҕалаан сырытыннарар ирдэнэр эбит. Илбийии оҕо доруобуйатын чэбдигирдэр, этин-сиинин, өйүн-санаатын сайыннарар күүстээх. Үксүтүн массажка биһиэхэ үс ыйыттан кэлэллэр. Тоҕо диэн сөпкө оҕо сайдар туһатыгар үс ыйга, алта ыйгар уонна тоҕус ыйыгар диэн баар рекомендациялыыллар. Тоҕо диэн үс ыйыгар оҕо эргийиэхтээх, алта ыйыгар сыыллыахтаах, тоҕус ыйыгар уже атаҕыгар туруохтаах. Массаж туһата үгүс, олорго манныктары бэлиэтиэхпитин сөп. Хаан эргиэрин тупсарар, былчыҥ күүрүүтүн суох гынар, сөпкө тыынарга, хамсанарга-имсэнэргэ көмөлөһөр. Кыһыл оҕо былчыҥнара күүрэ сылдьар, ол эбэтэр тонустаах буолаллар. Бу маны төрөппүт бэйэтин күүһүнэн эбэтэр анал идэлээхтэр көмөлөрүнэн суох гынарга дьулуһуохтаах. Тоҕо диэтэр, эт-сиин чэбдик туругуттан оҕо сайдыыта, өйө-санаата, бэл диэтэр, саҥата кытта быһаччы ситимнээх буолар. Ону таһынан кырачааннарга үс ыйдарыттан илиилэрин, атахтарын илбийэр тоҕоостоох. Бу мантан сиэттэрэн оҕо этэ-сиинэ кытаатар, ытыһы, илиитин тарбахтарын Массажтаатахха оҕо кыра моториката сайдар. Алта ыйыттан оҕону этин барытын илбийэр наадалаах, сыылларыгар, атаҕыгар туран хаамарыгар туһалаах буолар. Оҕо массажа аан бастаан атаҕыттан тилэҕиттэн саҕаланар. Маннык оҕо тилэҕэ кып-кыра буолааччы. Ол иһин олох биир тарбахпытынан даҕаны маннык кыдьыахпытын сөп. Маннык оҥоробут, онтон восьмерка оҥоробут. Маннык семерка диэн, маннык сэттис цифраны уруһуйдуубут. Антон өссө лучики диэн маннык вот алараттан үөһээтгэр таттахабыт. Уонна тарбахтары маннык ой тюку тюку тюк аха. Оҕобут саамай туһалаах бу атаҕын тилэҕин массаж кыра оҕоҕо. Тоҕо диэн кини өссө хаампат. Ол иһин тилэҕин обязательно массажтыахтаахпыт. Вот. Хас тарбаҕын аайы эмиэ маннык туохтаан ылыахпытын сөп. Онтон дьэ бу өттүгэр барабыт. Маннык суставной гимнастика оҥоробут. Туой сүһүөҕүн хамсатабыт оҕобут киэнин аха. Маннык туох баар сүһүөҕүн барытын аккуратно маннык сирэнэн, эрэнэн хайдах атаҕа илиитэ барарынан маннык хайыыбыт. Онтон ылан зарядка курдук оҥоробут. Туох баар тугун барытын харыстаан. 90 эрэ градус буолуохтаах. Сирилээн, тоҕо диэн манна мээнэ маннык хамсаппаппыт. Ол сыыһа буолар. Маннык 90 эрэ градуһар барар. Маннык биир-биирдии. Вот, уже бу үчүгэйдик барар. Оҕобут үс ыйыттан эргийиэхтээх бэйэтэ. Ол онно маннык оҕобутун атаҕын эрэ так сытыарабыт уонна атаҕын манна фиксациялаан кэбиһэбит. Дьэ бу оҕобут оонньууругар барарыгар бэйэтэ маннык барыахтаах. Дьэ эрэ, дьэ, дьэ, кытаат, кытаат, кытаат. Вот, бу манна косые мышцы живота үлэлиир. Илиитэ хаалан хааллаҕына, чөнө маннык тардар. Хоп, маннык көмөлөһөн биэрэбит. Дьэ, оҕо спокойнай буоларыгар туһалаах эмоциональный фон диэн. Тоҕо диэн оҕобун үксүтүн хамсаабат, хамсаабат буоллаачый бэйэтэ. Хаама илик оҕо. Ол иһин обязательно мамата илбэйэр буллаҕына эмоциональный фон ребенка туохтуур спокойнай буолар. Үчүгэйдик утуйар, үчүгэйдик аһыыр, үчүгэйдик оонньуур, режим дня барыта сөпкө буолар. Күндү төрөппүттэр, кырачааннарбыт чөл туруктаах эттэрэ-сииннэрэ, сайдыылаах өйдөрө-санаалара биһигиттэн тутулуктааҕын умнуо суоххайын. Оҕо чэгиэн-чэргил буолуута төрөппүт дьоло. Айина Егорова, Андрей Лазарев, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Күннүк көрөөччүлэрбит саҥа күн бииртэн саҕалаан күн устата эһиги саха телевидениетын кытары бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Бу экраҥҥа көстөр QR-коду даҕайан эһиги саха телевидениетын сыһыарыытын холбоон хачайдаан уонна күн устата биһигинниин бииргэ буолун диибит. Биһиэхэ буоларын да курдук интэриэһинэй биэриилэрбит иннибитигэр, ол курдук бу сэргэх оҥоһуктары оҥорор тарбахтыгар талааннаах, саха сатаабатаҕа суох биэрии, итиэннэ үөрэх эйгэтигэр туһуламмыт эйгэ биэриини көрөөрүн уонна минньигэс астары өрүү эһиэхэ анаан көрдөрөр, интэриэһинэй дьоруойдары арыйар асчыттар биэрии эмиэ баар буолуоҕа. Итиэннэ бу аһаҕастык диэн эмиэ быйыл саха телевидениетыгар саҥа тахсыбыт подкаст баар буолуоҕа. Эмиэ манна биһиги интэриэһинэй социальнай хайысхаҕа сыһыаннаах уустук тиэмэлэргэ дьоруойдары кытары кэпсэтиилэри көрүөхпүтүн, сэргиэхпитин сөп. Оннуттан эпиирбит нүөмэрэ буоларын да курдук уларыйбат. Нэһилиэккитигэр онуннаах эбит буоллаххытына үллэстин, бүтүн Саха сирин кытары үллэстиэхпит, ааҕан иһитиннэриэхпит. Бииргэ буолуҥ, кылгас угуйук. Олоҥхо декадатын иитинэн саха биир ытык олоҥхоһута Федор Николаевич Тимофеев биэчэрэ аатын үйэтитэр сыаллаах Биэчэрэ дьоро киэһээтэ диэн видеоролигы Иван Спиридонович Семенов аатынан норуот театрын режиссера Саина Васильева устан ыыппытын салгыы көрүөх. Бит урааҥхай сахалар кыһын устата тоҥ, чэҥ, кырыылаах балаҕантан быкпакка чуҥкуйан олордохторуна, улуу олоҥхоһут ааны аһан киирдэҕинэ, дьиэ иһэ сырдаабыкка дылы буолара. Көмүлүөк оһохторун тигинэччи оттон, олоҥхоһуттарын үс түүннээх күнү мэлдьи олоҥхолотон, күннэрин-дьылларын барыыллара эбит. Бүтэй Бүлүүгэ олоҥхо уутуйан сайдыбыт түөлбэтинэн Үөһэ Бүлүү улууһа буолар. Фольклористар Үөһэ Бүлүүттэн бүөһүнтүөт олоҥхоһут аатын булан сурукка тиспиттэр. Ойуччу миэстэни Ороһуттан төрүттээх олоҥхоһут Федор Николаевич Тимофеев биэчэрэ ылар. Федор Тимофеев биэчэрэ дойдутугар эдэр сылдьан олоҥхолообута иһиллибэт, биллибэт эбит. Кини Бодойбоҕо сылдьан олоҥхолоон барбыт диэххэ сөп. Көмүстээх тайҕаҕа өр тэлэһийэ барарыгар кэргэннээх икки оҕолоох эбит. Бүөтүр Тобуруокап 1985 сыллаахха Ороһу ыччатын кытта көрсүһүүгэ өбүгэлэрбит үгэстэрин, саха төрүт культуратын өрө тутан сөргүтэ сылдьыҥ. Мин Ороһум оһуохайдьыттарыттан, олоҥхоһуттарын сүдү айымньыларын иҥэн-тоҥон истэн, өйбөр хатаан, уһун кэмҥэ умнубакка илдьэ сылдьан, кинилэртэн үөрэнэн суруйааччы буолбутум диэн этиммитин Ороһу нэһилиэгэ кинигэҕэ суруллубут. Биэчэрэ тайҕаттан кэлэригэр бөдөҥ кыһыллыҥы хааннаах кыраһыабай киһи этэ. Ойоҕо Такаата Ылдьаана сүөһүтүн, сылгытын тутан ньир-бааччы олорбута диэн дьон кэпсиирэ. Академик Алексей Павлович Окладников 1995 сыллаахха тахсыбыт үс туомнаах академическай үлэтигэр фольклорист Сэһэн Боло хомуйбут номохторун уонна үһүйээннэрин туһаммыт уонна Федор Николаевич Тимофеев биэчэри кэпсээбит үһүйээннэрин барыларыттан саамай толорулара диэн үрдүктүк сыаналаабыт. Биэчэрэ төрөппүт уола Петр Федорович Тимофеев Бөтүрүүскэ оһуохайдьытынан букатын эдэр эрдэҕиттэн биллэн барбыт. Кырдьаҕастар кэпсииллэринэн ыһыахтарга ыҥырыкка сылдьан иннин кимҥэ да биэрбэтэх. Инньэ гынан биэчэрэ уолунаан айылҕаттан айдарыылаах саха тылын сүмэтин иҥэриммит дьон эбиттэр. Аҕата олоҥхону, уола оһуохайы баһылаабыттар. 1938-39 сылларга тылга уонна культураҕа институт Сэһэн Бола уонна Андрей Андреевич Саввин састааптаах научнай экспедицията Бүлүү оройуоннарыгар үлэлээбит уонна учууталларга сорудах биэрэн баран салгыы барбыттар. Онон Түмэн Түүрэй бухатыыр олоҥхону оскуола үс учууталлара сурукка түһэрбиттэр. Ол түмүгэр Түмэн Түүрэй бухатыыр уонна Киндили Хаадыат диэн олоҥхо сурукка тиһиллэн архивка үйэтитиллибит. Георгий Устинович Эргис Федор Николаевич Тимофеев биэчэрэни саха аатырбыт олоҥхоһуттарын кытта бииргэ тутара бу бэлиэтээһиҥҥэ көстөр. 1940 сыллаахха Саха сиригэр 400 олоҥхоһут баар эбит, онно Үөһээ Бүлүү олоҥхоһуттарыттан соҕотох биэчэрин киллэрбит. Ороһу олохтооҕо олохтон эрдэ барбыт Михаил Котоконов бу курдук ахтыыны хаалларбыт. Үөһээ Бүлүү Ороһутугар бөх чабычах ырыатын, чопчу биэчэрэ киэнэ дииллэр. Биһиэхэ 1970 сылларга ийэбит убайа Бодойбоннон тэлэһийэ сылдьыбыт Торскай Махсыым диэн кырдьаҕас кэлбитэ. Кини суорун омоллоон хомуйбут «Саха фольклора» диэн кинигэтиттэн бөх чабычах ырыатын эдьиийим Халыына биһиккиэҕэ элбэхтэ аахтарбыта. Кини быһаччы бу биэчэрэ айбыт ырыата диэбитэ. Бу айымньыны саха народнай поэта Савва Иванович Тарасов саха фольклорун чыпчаала диэбиттээх. Эһээтин Биэчэрэ диэн хос аатын араспаанньа оҥостон үйэтиппит киһиннэн кини сиэнэ, төрөппүт уолун Бөтүрүүскэ оҕото Петр Петрович Бечеряков буолар. Кини аатырбыт эһэтин хос аатын араспаанньа оҥостон Тимофеевтан Бечеряков диэҥҥэ уларыппыта. Устар ууну сомоҕолуур, уус тыллаах ааттаах олоҥхоһут Биэчэрэ үтүө үгэһин утумнуур, туйаҕын хатарар удьуор сыдьааннара. Биэчэрэ быһаччы сыдьаана Василий Иванов, Биэчэрэ хос сиэнэ, биллиилээх мас ууһа, норуот маастара Василий Спиридонов Барҕа Баһылай. Биэчэрэ хос сиэнэ, Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, биллиилээх международник лектор, өр сылларга республикаҕа медицина эйгэтигэр уонна атын үрдүкү дуоһунастарга таһаарыылаахтык үлэлээбит, Российскай Федерация Знание уопсастыбатын Саха сиринээҕи салаатын бочуоттаах бэрэсидьиэнэ Василий Тарасович Иванов, Биэчэрэ хаан уруу аймаҕа, биллиилээх ырыаһыт Гавриил Николаев, Биэчэрэ хос сиэнэ, Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Российскай Федерация тылбаасчыттарын союһун чилиэнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бэчээтин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна, Гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, үгүс хоһоон уонна киэҥник биллэр ырыалар ааптардара Геннадий Бечеряков. Киһи өллөҕүнэ аата хаалар, ырыаһыт өллөҕүнэ ырыата хаалар. Биэчэрэ удьуорун сыдьааннара аатын ааттата туруохтара. Күндү көрөөччүлэр, баһасыр да Ньурба олоҥхото диэн тиэмэҕэ кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олорор Ньурба оройуонун култууратын департаменын салайааччыта, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Розалия Тихонова. Розалия Михайловна үтүө сарсыарданан. Дорообо. Бу үтүө сарсыарда студияҕа эн бу илии тутуурдаах кэллин Илии тутуурдаах, өттүк харалаах диэн. Улахан ситиһии, улахан кыайыы. Уонна ону сэргэ үөрүү бу үлэ түмүктэрэ буолаллар. Манна биир эрэ киһи үлэлээбэт, сыалай хамаанда үлэлиир. Ол курдук оттон бары билэрбит курдук Марха улууһа Оччотооҕу Марха улууһа билигин Ньурба оройуона 200 сыллаах үбүлүөйүн көрсө биһиги устар ууну сомоҕолуур үрүмэ тыллаах Спиридон Васильевич Петров олоҥхотун, оҕо дьуулаах олоҥхотун туруораммыт бу бу кыайыыны-хотууну көрүстүбүт. Онтон итиннэ мин этиэхпин баҕарабын бастатан туран бу манна өйгө өй эппит уонна санааны санааны дабайбар олоҥхо ситимигэр киллэрэргэ Андрей Саввич Борисов буолар. Онон киниэхэ эмиэ олох махталым улахан. Ону сэргэттэн киһи учууталлаах кимтэн эрэ үөрэнэр. Ол курдук Афанасий Семенович Федоров мен, мин уһуйааччым учууталым буолар. Сценарийын хим биир били үөрэнэрбит хаҕана курдук этэн тыынан тыынан кини сценарийын суруйан ондубутугар туойбутугар түһэрбитэ. Ону сэргэ музыка буолла хаамай. Ол доҕуһуолун Николай Павлович Петров, оттон бары биллэбит, Зверев аатынан театр дирижера буолар. Ол курдук кинилэргэ бу бары даҕаны бүттүүн республика үрдүнэн өтүү хаппыт биһиги өбүгэлэрбит саҕаттан олоҥхобут уот уккуур тыллара умуллубатын туһугар үлэлээн-хамнаан сылдьар коллегаларбытын кытта бары бииргэ сэргэ хоту сирин да сахалара буоллун, киин сахалара да буоллун, Бүлүү умнаһын сахалара холобура бу Үөһээ Бүлүү буоллун ити кэпсээн аастылар, Сунтаар буоллун, Ньурба буоллун, киэҥ киэҥ киэлитигэр сахалыы саҥалаахтартан үлэлээн-хамнаан бу кэнчээри ыччаппытыгар, оҕолорбутугар үрдүк үрүмэ тылларбыт үрүлүччү үөрдүппүт улуу убайдарбыт олоҥхолорун дьоҥҥо тириэрдэн тириэрдэргэ оттон үлэлии-хамныы сылдьабыт. Онон бары үлэлэспит, бары бииргэ буолбут Ньурбам дьонугар, сэргэтигэр барыларга олох ис сүрэхтэн махтанабын. Бары өрүү даҕаны ити этиллибитин курдук Андрей Савич түмүү диирди. Түмүү барыбытын түмтүн, барыбытын оттон түмэр күүс буола турдун диэн этиэхпин баҕарабын. Бу сарсыарда бу маннык курдук устар ууну сомоҕолоон ураннаан саҥарарын истиэххэ хайдахтаах курдук үчүгэйи Розалия Михайловна уонна санатан этиэххэ быйылгы бу өрөспүүбүлүкэтээҕи Но диэн олоҥхо бэстибээлигэр эһиги бу үрдүк ааты сүктүгүттим. Бастыҥ испиктээх номинация отун кыайыылааҕа буолуут. Хаамай үрдүк номинация. Бу Но диэн. Оттон олоҥхо истэргэ барытын но диэн бу маны тэрийбит фестиваль фестивальга мин олох улахан махталлаахпын. Бары бу республика биһигин эрэ буолбакка республика бүттүүн бу но фестивальга кыттан бэйэтин көрдөрөн, бэйэтин үлэтин дьоҥҥо иһитиннэрэн, бэҕэһээ үрдүк үөрүүнү ылан олох толору бу кэмҥэ, бу чааска олох толору дьоллоох олоробут биһиги. Уонна бииргэ үлэлээбит коллегаларбар бу норуот айымньытын өйдүүр, өйдүүр буоланнар, хаһан да культура астыбатах дьоннор кэлэннэр кыттыспыттарыгар оҕолорго билигин холобура эмиэ Марха улуун бу Туймаада эбэ хотуҥҥа түмүктэ түүкэлэрбитигэр аны оҕо олоҥхотунан Хэмэн Степанович Дьөгүөрэп учууталым олоҥхотунан дьэ тахсаары олоробут. Онон эмиэ бу бу манна эмиэ оҕолор күүс-көмө буоланнар, бары бииргэ түмсэн, аны эһиилги сылбыт бу ийэ дойдуларын көмүскүү сылдьар биһиги дохсун хотой уолаттарбытыгар ананыаҕа диэн, оттон бу күөх экран нөҥүө мин кинилэргэ этэбин уонна көрдөһөбүн эһиилги сылбыт биһиги хотуулаах хоннохтоох, хонуулаах ыллыктаах буоларбытын туһугар айымньылар таҕыстыннар диэн. Онон учууталым Афанасий Семенович өссө эмиэ бэлэмнэнэ сырыттын диэн билиҥҥиттэн кулгааҕын хараҕын сэгэттин диэн ити билигин иһитиннэрэбин. Дьэ, наһаа үчүгэй. Оттон бу Ньурба култуураҕа департамент иһинэн үлэлиир коллектив буолаҕыт дии. Ити коллективка тугунан эмиэ сырдат билиһиннэр? Ото департамент диэн дьиҥинэн ол олоҥхону туруорарынан дьарыгырар диэн буолбатах, кини политиканы ыытар буоллаҕа. Ол гынан баран бу департаменын иһигэр наһаа талааннаах дьон түмсэннэр бу биһиги Ньурбабыт иһинэн ассоциация олоҥхо ассоциациятын салайааччыта биир эмиэ үчүгэй режиссер Розалия Васильевна Тартакынова буолар. Ити умна ыыстым. Бу спектакль турарбытыгар Александр Васильевич Титигирев туох даҕаны аһара улахан күүспүтүгэр күүс эппит уонна оттон бу инники суолга хотуулаах хоннохтоох буоларбытыгар кини арыйдаҕа дии. Онон аартыкпыт арыллан, билигин бэйэбит самостоятельно диэн бэйэбит илиилээн атахтаан олоҥхону туруора сылдьабыт. Онон бу үөрэппит инники боруога олоҥхо айымньытын боруогун атыллыырбытыгар күүс-көмө буолбут дьоннорбор өссө төгүл махтаныахпын баҕарабын. Уонна оонньообут дьоннорго махтаныахпын баҕарабын. Онтон ити хыанаҕа таххан ыллыҥ да оонньуохха диэтэххэ ыарахан буоллаҕа дии. Онон бу күүспүтүгэр күүһүн бэннэр санаанан санаады дабайаннар этэллэр дии. Биир киһи куолаһа бирдин, бэрдин иһин салгытар, 10 киһи саҥата 10 араас дорҕоону таһаарара барыта этэҥҥэ буолар. Дьэ, наһаа үчүгэй. Розалия Михайловна ыалдьыттаабыккар махтал уонна ситиһиигитинэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Эһиэхэ эмиэ дьоҥҥо ситиһиини баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, махтал бииргэ буолбуккутугар.